Oyente bon tardi, bon bini serka nos den bo programa Kampion Mi Deporte 94.7 awe 5 di febrüari 2026. Shonnan, tende ki kos ta bai ta hot awe pasobra bo sa mensa awe señor Valentin tei ya ta nos ta papia atrobe e asunto di e problematica di bo mensa e kos ku ta hot awor aki gesprek van de dag manera nan ta bisa anto esei bo no por hasi nada nada kuné i bo tin ku keda tresé. Mi Special Olympics nan special un saludo un bon atardi vooral na nos lidernan esnan ka hasi aña awe pabien laga bolo bai bin paso awe nos ta tres den studio fe de dia ku mi ta aki nan no un hende a trese bolo pa hende ki den ku ta ami media mas hasi ai. Bo a komprendé mi? Se kasi haña atrobe, esun ka den studio ta haña bolo, pasobra ami si ta sòru pa mi bolo. Pero ya, mi ta kere ku ne ta kai djashé di febrüari, ta kai nèt dia ku tin kimament di momo ku kon ai, ke men di mi sa ku ta bai tin programa esei. Mi ta drùk e dia ei, bo mes sa ku vürwèrk ku kon ai. Esnan ku a kome kaba bon probecho, esnan ku ta kome bon apetit, ku ora o mira stei no. Anto tur esnan ku tin kibrante salú, lástima, laga no bisa beterschap. Señor Valentin me tabata tin kibrante salú ayer òf no? Awe kurpa drecha bon. Ya, mi ke men di la drecha un ti, la drecha hopi bon. Dus ku ne por tei, mi ta kere ku bo mes sa ora bo ta. Ora bo bira pensionado, ta mesun kos ku bo ta un baby. Un baby awe tin kentura, mañana e ta bon, otro mañana e tin mal barika, asina e ora bo bira pensionado, pasobra mi tambe ta sintié, no? Pasobra komprondé? Ok, awe laga nos kuminsá, mi ta kuminsá ku mi ròntje Europa, nos si tur nos hendenan ayera manera mi a bisa tabata tin e DF. PB Pokal di Inglatera, sorry, di Alemania. Einan nan ta mesun kos ku bo tin bekerwedstrijd, Kopa de Rei, Superkopa. Ta un kompetisi banda di e kompetisi pa sali kampion. Anto einan nan a bisa ku tabata tin tabata tin un wega i e wega a kaba den Stuttgart a dal Holstein Kiel ku skor di sorry Holst si tres nada de Stuttgart a gana ku ne ta sigui pa e bai sigui bai den e kopa. Anto pa Hulanda Chichi Rudy un pabien paso ayera mo a bisa ku mo a bai ku Norden pa e KNVB Beker, anto m'a bisa ku mi ta bai ku Heerenveen, pero Heerenveen a laga mi na kai homo. Dus ayera ta tin dos wega kaminda ku NEC a enfrentá Volendam, NEC ta gana di Volendam ku skor di unu pa nada i PSV a dal Heerenveen ku skor di kuater pa nada. Un pabien na bosnan rumannan, anto tabata tin tambe. Na Spaña e kompetisi ku mayoria hende ta gusta na Boneiru, bo mes sa hopi Real Madrid, hopi Barcelona i tambe Atletico Madrid mi amigu Deki. Tur kos ku tin Atletico. Excepcion di Atletico Flamingo na Boneiru deki ta simpatisa. Basta tin Atletico su dilanti. Ayera bo ta haya, no awe, Atletico ta hunga deki. Bo mesa contra Real Betis. Anto ayera nos ta tin Alaves contra Real Sociedad, caminda cu Real Sociedad ta gana di Alaves cu score di 2-3. Bo ta tin Valencia Athletic Bilbao, caminda cu Bilbao ta gana Valencia cu score di 2-0. Esey ta e Copa de Rey, del Rey, manera nan ta bisa na Spaña. Awe tardi tambe esaki ta un wega tremendo, cuator. Mi, esey si mi te wak paso Atletico Madrid cu. Chole Simone ke men di ta hende ku ta mi ta gosa wak komo entrenador e ta bai wak kune por pasa riba Real Betis awe. Deki saludo éxito. Ok shownan esei ta djis un dor ku ayera mi a bisa nan ta hunga mi a duna e resultadonan i wega djawe. Nos tin huntu ku nos Luti Balentin den programa. Nos ta bai papia over di atrobe e problematikanan ku tin, mi ta bisa nan pasobra un ta esei so tin, tin mas, di e asunto di Young Boys na Boneiru. Kiko ta pasando? Paso Bito a duna su deklarashon. Awor nos a tende deklarashon di e otro banda, paso un medalia semper semper tin dos banda. Anto esei ta bon pa nos trese tur dos banda di medalia buta nan riba mesa pa nos oyentenan mes por saka afó. Dus e kos no ta asina. Ku bo ta papia di kosnan, laga no bisa kosnan ta dushi pa papia, pero e ta hot news. E ta, mi ta kere ku e fanatikonan di futbòl ke tende kon aki i ku nan, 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 nan ke tende solushon. Pasobra ku na dado momento Nos no por papia ora no bin Boneiru te kon aki te konnan ku ta ku ta ku ta ku ta manda ku ta manda nos futbòl ta manda nos deporte na Boneiru. Natural tin hopi kos positivo. Ami ta bisa e muchanan semper ta positivo pero ta nos grandinan ta nos lidernan ta nan ta e problema. Hopi hende por rabia ku mi mi sa ku tin hende rabia ku mi pero ta hende grandi ta e problema. Ta hende grandi ta e problema so mi ta bisa esei for di experencia. Ora cu mi tabata traha na scol na Boneiru e mucha no tabata tin problema ta e hende grandi ta ora bisa concomber na boca e mucha ta hende grandi bute. Esei ta un expresion di nos grandinan. Anto e ora ei bo ta bisa Si, laga nos bisa tin ora ami tin problema ku mayornan, lidernan, pasobra ta nan ta hende grandi, hende ku sano huisio, hende ku por pensa, hende ku por evaluá, hende ku por interpreté. Anto tòg nos ta hasi kos di, laga nos bisa, no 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 bon. Luti Valentin bon tardi. Bon Randy. Bon tardi Mai radio escuchas bon tardi Rey. Bon tardi un bia mas y Luti nos tin cu papia riba e punto e no ta un punto dushi esey mi sa sigur no ta un cos cu nos ta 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 bo sa ta apoya pero E ta un problematica, anto hopi biaha e parti positivo ta solucion. Solucion. Conta nos e problematica y kico ta e solucion. Laga nos cuminsa cu e problematica ta asunto di e protest cu dos ekipo a haci contra di Young Boys. Anto manera bo sa ke e kos a bai protest ku mesi, awe dia pa protest ku mesi atendé a pasa. Men di, so den regla ta pone ku di protest ku mesi neem over elk verzoek een beslissing binnen vijf werkdagen nadat het ingediend. Bon. Artikel diesocho no di statuut ta bisa bo, anto koke ta regla ku ora ku dia e pasa kita e pasa, pasobra bo a bo a duna un protesta. Artikel diesocho di statuut ta bisa bo ora no kos no ta regla den niun kaminda beslis het bestuur. Anto a base de beslis di bestuur nos ta manda e kontesta riba e protesta di nan. Tene amo ta bisa ku enti a base di kiko mi a base kua regla bo ta bisa mi ora ei ke men di ku mi no mag di hasié bisa mi e regla pasobra ta esaki ta e regla anto lo tin wak statito bin huishoudreglement despues tur otro reglamento a sigui bai dje nos tin regla anto e regla nos tin ku biba nan anto ta p'esei mes FFV ku mi tabata di desembro ku nos a wòrdu januari nos a manda bisa nan tene ki esaki komo ku. E komishon di protesta no sa atendé, anto ora ei nos tin ku tuma nos responsabilidat pasobra ta eigenlijk ta bestuur ta responsabel. Anto tur ora mi ta bisa na artíkulo 31 ta bisa bo ku tur, pero tur e komishonnan ei ta staan. Bestuur bij. Pasobra ora bo resa den tur regla di statuto ku e bisa het bestuur. Ke men ta bestuur ta responsabel. Esaki nan ta sta nos bij, nan ta yuda nos pa nos por yega na e desishon. Anto esei nos a hasi. Ke men di nada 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 den su karta ku lo manda lo mester ku ta a base kiko. Ora bo ami ora mi bisa un kos mi ta bisa a base di kua regla. Ami ta bisa ami a tuma e desishon a base de regla aki. Luisa, mi ta, mi ta, mi ta gusta e pidanan aki masha tantu me. E pida di regla, ku sa un ta manda otro, ora bo bisa esaki tin un ta kontrodusi òf un ta yuda, ta stimulá. Ke men di, awor bo ta bisa algu ku a hala mi atenshon. Na momento ku e lokual ku bo a ku bo a protestá no ta den regla, Bestuur tin ku tuma un desishon, e ku e ta hopi ferfelu. E ta hopi ferfelu pasobra komo bestuur bo no por bisa mi ta para riba tal kos, e ora e abo tin bai skakel otro regla in. Anto tin ora. No, pero, pero no, mi ta skakel no regla in. Wa tur, tur organisashon tin su reglanan. Bo ta kuminsa ku statuut ku ser hoog orgaan. Despues bo ta sigui e statuut ta duna bo ku ora kosnan no ta reglá den e reglanan aki, beslist het bestuur. Pero ta esei ta e regla. Anto nos tin ku biba, kalke organisashon ku no ta biba su regla, bo no tin organisashon. Bo a komprendé? Si, mi ta komprendé. Pero Na momento cu ne no ta den regla, e ta cay riba e bestuur. Tin cu tuma un decision. Awor e bestuur a base di kico e ta tuma e decision? A base di locual nan a protesta. Ke men di nan a protesta bisa cu nan hungador, ke men di e team nan a protesta cu e hungadornan no ta legal. Cu nan e dos hungadornan cu nan a pone hunga no ta legal. Kico nos ta haci? Nos ta bay wak nos reglement. Esey ta, aki bo tin cu comprende bon. Pa bo hunga bala den campeonato di FFV, bo mester in het bevolking van register op Bonaire zijn ingeschreven en, en, en met een geldige paspoort of een geldige Inschrijfbewijs. Ke men di en, no of. No of. Si, en. Ke men di si, si. Ke men di. Bo mester tur dos. Si, komo si en en, si. Pasobra komo mi no, komo mi tin un cédula pero mi ta ingeschreven den bevolking mi bon a bala. Mi bon a bala. Bala, pasobra e prome regla ta bo mester ingeschreven. Ingeschreven en. En. Si, pasobra ke ta of ta otro kos. Si, si. Awor tin un of ku tur ora na brua. En mi sa, ke men di een bewijs van afspraak, een geldige Een verblijfsvergunning, oh, we hebben een cédula of een gelijke. Pero e vergunning, ik hoor e vergunning te valt op riba e cédula. Ze hebben een cédula of pero un está ingeschreven. Want zo ta ingeschreven. Awo, awo, e locual cu, cu, e locual cu Young Boys ta usa, cu ta e, e beschikking. E beschikking ei e no ta konta e ora ei? Bo mester tin bewijs pa inschrijven. Ke ben di inschrijven, entonces ai bo tur bai busk'é na na kosta na burgerstaat, si bevolking, enton un bewijs pa inschrijven. Mas no kon un dochi aki na mes, eigenlijk ke bin hunga ku su cedula no ta bon, Nan tin mas bisa bo no nga. Paso bo ta ingeschreven si, pero bo cedula a caba ca ke ben di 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 en di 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 Awor pasaporte tambe conta? Si, no pasaporte ta conta bo si scribi si. Pasaporte ta conta? Conta su pasaporte como bo tin su Si, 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 pasaporte bo biaha cune. Ok, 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 mi tin problema. Asina regla ta, anto nos no tin cu pas nos regla antes, na momento ki ora bo ta bira cu no ta pas bo regla manera mester ta. Anto esei nos a haci, simplemente nos a mand'é, anto nos a bisa nan a bay den beroep tambe, ta den beroep. Laga beroep tuma un decision riba. E koki ta un tutu. Mi tin sigur cu ta un tutu, cu bo bisa, cu bo bisa en e ora ei Young Boys tin problema. Si, si pasobra ta en ta, si, si. Pero awor, awor kiko, kiko a wordo palabrá den e bijzonder algemene vergadering ku tabata tin pa e hungadónan aki? Kiko a wordo palabrá eiden? Nos a palabrá eiden, antes esaki ta despues ku e hungadónan a ke hunga, si? Si. Ku hungadónan ku tin mas ku un aña. Biba na Boneiru, ke men di bo sa pasobra tin bia bo tin bo pidi, anto esei nan nos ta nos ta duna nan toestemming ora pa nan hunga. Esei wòrdu palabrá. Dus e hungadónan aki no tin geen schijn van kans Ta tres luna na pa bin. hunga. Anto ora bo mira vervolg ta sende mi bisa dikon e ta asina pa evitá ku e ku un hungadó ta bin versterk ku ekipo. Esei tabata pasa ora ku e hungadó di Kòrsou. Esei nan ta ke eliminá. E pasobra ta bin bo bin versterk e ekipo. Mi bin hunga un dos luna tres luna pasobra Den nan baskèt ken ta tres luna, tur a bai awe. Tres luna bo ponga. Anto ke bo a bin hasi ora bo ponga tres luna? Ta versterk bo versterk ekipo. Ok. A surgi e problema. E problema ei awor aki kon ku bo bir'é, kon ku bo bir'é, bosnan ta den impas i bosnan, ora mi bisa bosnan ta bestuur di FFB i Young Boys. Ok, Young Boys tin di dos wega ka para. Ja. Ki te pasa awo? Esei tambe nos tin nos reglanan, ke men di ku den dianan aki nos lo, nos tin nos reglanan ke men di ku bo kita sin partisipá na dos wega bo kita sin, tin reglanan den den nos statutonan ku nos reglementonan ke bisa bo ki bo tin ku hasi. Paso keda si mi no haña resultado di di straf komersio ku e no ta duna bo niun kaminda ku bo tin wak ku bo tin bay hunga. Bo tin bay hunga gewoon wak e resultado. Wak e resultado es. Den reglement niun kaminda no ta para ke men di ku mi ku bo no por hunga tanten ku niun kaminda. Den niun kun di mi reglementnan. Anto nos tin ku biba dor e reglementnan. Awor. Magina bo, Young Boys ta bai hoog beroep, esey ta. El a bai beroep. Magina bo nan gane, na awo, bo tende resultado caba? Tin No, no, mi resultado mi caba? tende Ok. resultado, si. Magina bo nan gana e caso, ki ta pasa e ora ke dos weganan ku nan no a show up? Nan ke ta show up, ke men di ke ta show up, no, ke besef e argumento den mi statuto no pa niun caminda ku un mes nan mester a show up gewoon, anto wak e resultado. Si, pero bo ke ta sin show up, Ke men di esei di. E perdié automáticamente. Natural no pasobra bo no show up. Ni mas ku manda mi un karta bisa anto bo manda mi un karta. Regla bisa mi ku ke para un wega komo ekipo dos dia prome ke wega. Bo manda mi tres ora ku kuater ora ta lit. Nos regla e ta. Ke men di kon nos tur biba nos reglanan. Si no nos por tira e regla afó bisa tur hende bin un bala. Meskos ku ku nos no usa e artíkulo artíkulo 46 aki tur hende bin un bala. Pasobra tin un regla. Anto ku mente ku nos no por biba e regla ei, anto ta bisa e argumento kuenta ku nos no ta tin mag di tuma desishon, nulo. Pasobra mi a splikao dikon. Ke men di ku ora ke kos no sosodé anto ke no ta reglá niun kaminda, het bestuur beslist. Het bestuur beslist. Sí, ta esei ta. Anto nos por biba otro kos. Sí, sí, sí. Ya, anto e bestuur ta beslist. Sí. Anto teken di beslissing, teken di beslissing bo bai beroep tambe, sí. Teken di beslissing van ki men di ku nos a haña, pa teken di beslissing di lokual nan a protestá riba. Ke men di e protest, so ta esei ta e e main kos, e protest. Anto nos direktivo tuma un desishon di bisa ku den kaso ku e timnan a gana e protest, anto esei bo por bai beroep kontra dje. Tin dos otro punto tambe. Na momento ku bo manda un karta pa protest òf beroep kuminsha no regla ta bisa bo si mand'é pa sekretaria di nos. Bo no por mand'é dirèkt pa protest ku mester no mag. Ora bo a bole viola un regla di nos. Bo konta regla anto ora bo no por biba un regla no. Anto tin bia mi ta kompronde pa ekiponan. Paso mi ta kòrda den votashon nan no mester kla ku otro. Den votashon pa over de regla aki mi ta kòrda ku Vitesse a bin ku un regla masha bon mes. Pero ku nan mes a bin haña ke ta muchu kòrdag pa nos a aprob'é manera nan ta tene. Regla ta masha bon. Enton nos a bisa otro kampeonato nos ta bai. E kos a bin na votashon. Dos ekipo a vota voor e kos di Vitesse. Young Boys, ocho a vota kontra. Kua regla ta konta? Esun ku ocho vota kontra. Te, oh, mi por tin gana di kos, Democratico. si, democratico, mi por tin gana di tur kos. Pero ku mayoria bisa si, dos kos mi ta hasi. Sea mi ta keda bibando ku e regla, of mi ta bai. So ta dos punto nan tin. Kla, mas kla ankor, e reglanan ta papia masha kla mes. Te mende konta e reglanan ta asina. Anto no tur biba den kualke organisashon. Kiko ta, ku bo no ta biba bo reglanan, bo no tin organisashon. So ta p'esei bo tin bo reglanan. E prome wega ku Young Boys haña e protesta kontra dje ta Estrella. Estrella. Despues el a bole haña un protest. Kontra. Kontra Arriba Peru. Arriba Peru ta despues di wega Juventus. No, prome ku wega. Prome wega. Juventus no a protesta. Anto den no regla tambe ku un protesta no, ke benti ta uniko manera pa mi kala ta ku un protesta. Nan a puntra bo dor ku Juventus no a protesta kiko ta pasa? E ta keda ku e wega perdi? Of e ta e ta e ta ku sosode ku nan ta ilegal e ta bai No, bo mester protesta. No, bo mester protesta. Bo mester protesta. Si sobre Juventus di e no ta protesta. Awor si sosode Young Boys no tin hungadó pa sigui e kampeonato E ta sali automaticamente. Kico ta pasa cu su weganan cu lo mata? Esey tambe tin den regla. Mi tin wak cu tur ta verval. Mi ta corda, fue mi cabes, fue mi corda pidi, pero cu nan ta verval. Tur su weganan ta worde con verval. Paso, awor ki mi intuitie a bisa mi, si bo bisa esnan cu a gané, of cu Young Boys a gana, bira e weganan cu te sigui, Pa cu Young Boys tin e schedule. Zij la gana automatisch. Ta gana e tres punto. Anto e ora e conta fair. Si. Wak, si cu den regla tin automatico fair anto ta tur cos ta. Bo ta elimina tur cos, hacia nuebe ekipo. Anto bo ta sigui tur cos. Si ta den regla no. Ok, mi ta kere cu esey. Esey ta regla mas fair pa mi tambe. Ki men di cu mira e fair regel si men di cu esey pa mi ta hopi mas fair cu bo bay bisa cu. Of e otro ekipo la gana. Pero sa mi tin wak e regla pasobra mi no a verdiep mi den pidi So ora mi ta bai verdiep den ya mi ta mi ta hopi jammer pasobra wak ami ta masha eerlijk. Wak eerlijk no un hende mester ta eerlijk den bida. Wak Young Boys ta tin problema ku hungadó. Tin bia nan ta bisa berdad. Young Boys a bai pidi. Como e team independiente, pasobra independiente tampoco no tabata tin hungador pa nan join. Independiente bisa no, awor cu bo no tin hungador man, ke men di, bo ta un rato, ke men di nada no ta kita no, pasobra no tin bon u, bo ta prepara bo unan, ke men di bo ta bin otro aña mas fuerte, pasobra esey ta meta di futbol, no mi ta bay traha piki rey, piki ken cu mi sa, e no ta bay, si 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 si, traha bo hungador bin cune. Ke men no kana piki hende ku bo sa ku no por yuda bo nada den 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 weganan aki, anto bin kuné. Anto no mester ta sinsero ku otro. No mester por mira otro den kara anto bisa otro den esaki ta mi problema. Anto nos di AVV tin problema ku bin kesei mane mane ku independiente bisa nos pa via di tal kon no tin problema. Bai prepara otro aña bo ta bin mas fuerte. Asina ta. Ha, bo ferfel. We ta nos a nos a bai ku un break chikitu asina aki nos a bin bek bo. Kore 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 kore. Sí, Luti. Sorry, danki pa warda oyentenan. Sí, Luti, ke men di awor aki nos ta pará dilanti un problematica, e lo stroba of e lo perhudiká e kampeonato aki? Ah, mi no E kere, problematica aki? mi, mi no ta kere ku lo perhudiká, pasobra ta gewoon bo reglanan bo ta pasan, ke men di kos ta sigui normal. Awenochi tambe tin wega? Sí, awenochi tin wega. Awenochi tin Ariba Peru Vitesse. Sí, wega ta sigui normal, ke men di mi ta kere pakiko mester tin di un, un ekipo ta haya ku, ku. Ku tin rason, si, si. Úniko kos so por pasa ku e weganan ka wòrdu hungá kaba dor di Young Boys esei so. Por esei ta wak aki ke ta ki ta ki nos statutonan ta bisa, ki nos reglamento ta bisa, ke pasobra. Paso m'a papia ku un hende di Young Boys tambe, el a bisa mi tin plan B den programa aki mes, el a bisa pasobra el a papia den programa aki ta Paulo Semeler, el a bisa tin plan B. Awor si nan bini ku nan plan B ku nan tin sufisiente hungadó tur kos lo sigui normal e ora ei. Esei tambe depende ki nos regla bisa ku nan a keda sin bin dos wega ke men di ku un kos nan a pèrdè pa di ful esei si ta e dos weganan ei nan a pèrdè Definitif. Definitif si pa pèrdè bo presentá bo pèrdè bo kumpli ku e reglanan bo pèrdè pa di ful. Jammer si hòmber jammer ku nos ku nos ta sosodé e kosnan aki ku nos ekiponan na Boneiru anto Ok, awor e koke pasa, Loti. Ban wak kon los nos lo bai solushoná tipo di problema asina pa den futuro. Ban papia di Futuro. Di futuro un ratu. Paso e koe ta hopi importante. Wak, e futuro. Mi ta mi ta purba bisa algo. Mi ta mira na Boneiru, by the way, e E hubenilnan ta drai Copa Lito ta drai? Sí, ta bai cuminsa. Copa Lito ta bai cuminsa. Ta bai cuminsa. Sí, e campeonato cuminsa. Ok, mi un pida mi tin di bisa esey. Ok, oyente bo ta den aire, bon tardi. Ah, bon tardi, bon tardi presidente. Bon tardi, bon tardi papa. Mi ta scuchando bosonan, mi a tende e presidente bien cos. Mi pregunta ta, mirando e locual cu a pasa prome wee Young Boys, E no a presenta. Segun regla, FB mester manda karta p'e. E karta a bai. Di dos, a bole pasa mesun kos. Young Boys no a presenta. FB of e sekretario di FB a manda karta pa Young Boys. Si ta si of si ta no, kiko ta bai pasa awor aki segun regla? Ku di FB kaminda ku Young Boys no a presentá dos wega. Tin ora ku wak e reglementnan tin sakshon. Kiko te pasa aktualmente? Anto manera e presidente a bisa en bèrdat e kosnan aki kaminda awor ki si tuma medida tur ekipo ku a gana Young Boys a pèrdè no pèrdè no nan si nan ta pèrdè e puntonan pasobra bai konsiderá ku nan no a hunga ke men dependé kiko FB disidí n'e momento aki gustosamente ta bisa awor ku mi ta usa palabra di di Ibi de Roos e fanátikonan lo tende bo i segun ami Rudy Cecilia tambe lo ta sintando ansiosamente pa tende kiko ta pasando. Bon, ok, danki señor presidente. Bon, danki Alipio. Si, nos a manda un karta na soporte mand'é na ora na ke a presentá di segundo wega ke men di ta mester ku mester manda un karta. Un karta bai pa Young Boys we, kaminda splika nan ke men di ta kiko ta e konsekuensia. Anto, pa bo tuma sierto desishonnan tin un kaminda ku tin ku kana, anto nos ta kana e kaminda manera nos reglanan ta stipulá. Ok. Nos tin oyente na liña, despues mi ta bin, el a hasi dos pregunta, e di dos pregunta tambe mi ke pa bo kontestá. Oyente, bo ta den aire, bon tardi. Bon tardi, kon ta bai? Bon. Ku Reni. Luti, mi tin un pregunta, no dirèkt riba e suseso, pero parsialmente algu paresido. M'a tuma nota e dos weganan ku Young Boys a keda sin presentá. Fo'i mi punto di bista mira manera e promé wega nan a manda un lista di hungador dos ora promé ku wega manera ta bin stipulá. E dja rason ku ta yera tambe nan a manda un lista di hungador dos ora promé pa wega kuminsá. Dikon mi ta hasi e pregunta aki? Pasobra mi a tuma nota ku en bèrdat a sali ku nan a pèrdè wega pa default i segun mi tin entendí ku e rèfrinan a subi riba tereno fluit pa kuminsá e wega pero e ekipo no tabata presente a fluit pa kaba e wega. Mi esei mi tin entendí ku a sosodé. Anto ora mi ta para ketu ku riba e wega di ATC kontra Arriba Peru mi no ta yama djis pa e parti ku a si mi ke un aklarashon. E wega di Arriba Peru kontra ATC, Arriba Peru tabata presente, a manda un lista di hungador, supuestamente e lista no tabata bon, pero riba e lista ta tin hungadornan ku ta hunga. E regla ta bisa ku ocho hungador bo por kuminsá un partido, pero e dia ei dje wega, Arriba Peru tabata kompletamente ku nan un ekipo kompleto einan. Supuestamente ta tin ocho hungador, mas ku ocho hungador ku por a kuminsá wega, pero niun momento e refereenan no a subi riba tereno fluit e wega pa wak ku Arriba Peru ta presente, pasobra si nan lo a subi, Arriba Peru lo a subi hunga, anto mi ta kere ku ta despues ku bo a gabi hunga ei, e protest mester bin aden di e ekipo ku kontrali si ta haña ku el a pèrdè, ke ke protestá ku a hunga ku hungador ilegal òf ku no a hunga ku hungador ilegal. Si mi komprendé loke Luti a bisa un ratu pasá, ta keda na e ekipo ku e ta protestá. A p'e dia ei tambe FFB a tuma un desishon. Spliká mi e parti ei dikon e ta kontradusí otro. Ayera refrinan a subi fluit pa wak ku e ekiponan tabata presente pa wega tuma lugá i dikon ora ku Ariba Peru si tabata presente ku su hungadornan, anto e problema tabata sintá na lista di hungador, anto dikon e partido no por a kuminsá ku ocho hungador e dia. Mi ke haña un kontesta di Luti. Bon, hopi bon pregunta. Atrobe tin regla. Te men di e regla ta bisa bo mester manda bo hungadónan dos un ora i mei promé. Aruba Peru no hasi esei. Anto a base di esei ke men di ku e ora Enera a tuma desishon ke men di ku tene ki Bo no ponga bala pasobra ku ken mi ta hunga bala? Anto nos por kohe un ekipo ku kada hende pasobra mi no sa ken hungadónan ta. Anto e hungadónan mester nan nòmber kompleto. Ora nan a pidi nan pa hasi esei, nan a skibi nan a kuminsá skibi rupnam. E no ta bai su nan. Ke menti tin kon ta bai pasobra ku mi no sa ken ken ta hunga bala ke menti mi por bisa Aruba Peru ta estuve Aruba Peru ken? Kua? Ma pero ok, mi mi ta den caso ki Luti mi ta uni ku Randy. Un tiki si nan mester laga na. Boso por a laga e wega sigui bisa e ekipo contrario ta ATC no protesta e ta gana e caso lo ta mas clear mas mas mas. Tabata por pero ta tin dos banda dos banda ku por a scoge si. Bo tin un hende na liña oyente bo ta den aire. Sí, bon tardi Luti Rein bon tardi. Luti mi ke puntra Luti e pregunta aki pasobra e diskushonnan ta tur nan ta bin bai bin bai. Wak e ekiponan no tur e ekiponan nan ta haña e e memo ku nan por yam'é un memo òf e lista di e reglanan ku nan tin ku kumpli kuné anto e ora nan ta lesa studia Anto pa nan por nan mes sigui e reglanan pasobra despues e ko bai bira un diskushon kaminda refi tin ku tuma desishon, ken tin ku tuma desishon, pero ta bon pa nan mes ta na altura di lokual ku por òf no por. Duna nan un pampel òf un lista ku tur e reglamentnan riba dje, anto laga nan studi'é, anto ya, nos ta kaba pasobra ora ku nan faya ta nan mes a faya pasobra e pampel mes ta mustra nan nan no kumpli ku tal rekisito, ta nan mes ta mira kla ku a kaba e diskushon aki. Nos ta run up afi oye. Pasa felicidad. Ok, Bon, danki con, boy. con, completamente di acuerdo cu bo ta p'esey, wak, e listanan, e reglanan, un ta nos ta traha nan. Ke meni den un reunion general, ekiponan ta bay di acuerdo cu e reglanan. Ta esaki ta e reglanan, nan ta haña nan siman delantá pa nan pasa den dje. So, anto esaki ta e reglanan cu nan ke. Anto, den nos statuto ta bisa, e, si nan ke cambia, nan ta mand'é pa nos. Cambio, ke men di ta esaki mi ke mira artikel tanto, esaki mi, anto den reunion ei, ekiponan ta bai di akuerdo ku e regla, ke men di e reglanan eigenlijk ta di ekiponan ei ta, ta di nos, ta di ekiponan, anto tur regla tur ekipo tin. E koko pa bisa e Luti, boy, Luti ta bisa ku manera e ta, anto tendemi un cosa ki bon tambe, hopi bia Ta punta, FFB a manda regla p'e ekiponan? Ora ku bo drenta un organisashon no, ta abo tin ku buska e regla. Pasobra ami, mi ta buska e reglanan ei. Ora e kambia, mi ta busk'é. Serka Luti, serka Mariana ta unu ku ta mand'é, serka tur ku mi haña mia, tur ku tinie, mi ta bisa nan, manda mi tal regla, manda mi tal regla. Obi bia mi ta hasi koi ku bo melu. Manda mi artikel kuantu manda pa mi lese. Anto ora mi les'é, bole les'é, tin ora den kuinsamentu esun ku di kuenta e studiante ke kon ai, Ainda m'a bai konfirmá ku un persona ku ta wiskunde, wiskunde no, dosente di eerste graad di hulandes pa nos vertaal, pa mi vertaal hulandes pa nos wak presis kiko ke men ku n'e regla. Pa mi ta dje zuiver ei, ta p'esei hopi biaha mi ta bisa esei por esei no por. Anto E kos di e protesta, manera bo ta bisa e hende mester protesta, ami mi a haña e pregunta ei poko dia ei den stadion, anto mi ta duna wak, si mi agredi Luti, mi menasa Luti, si Luti no bai duna keho, Nada pasa ku. Nada ta pasa. Duna keho. Anto den e futbol aki a meko na momento ku bo laga ko bai bo ta pèrdí tur kaminda. Ante mara na tempu no. Mara na tempu si. Tres bia bintikuater ora ku bo no si'e. Dos bia bintikuater ora si. E ta fout. Ya ok ok Luis a tin mas kos di bisa pasobra nochi nochi te e ora aki nos nos tin un minuut pa bai. Wak ta bisa wak esaki ta reglanan nos lo konos hasi pas tur e reglanan si. Anto, por ta tin no ta contento cu e reglanan, pero ta nan ta anto un ta nos ta bin cu e reglanan. Ta oso me acepta e reglanan, anto bo no ta bisa ora bo tin un organisacion, wak pa bo sa bo reglanan, esonan bon, anto bo ta papia cos cu ta com sense, bo no ta papia cos cu no ta contra regla. Mi ta mira un carta di nan ta bisa cu nos a actua contra regla. Ta splica e regla. Duidelijk, ke men di ku na momento ku ni nada no tin reglá p'e, bestuur ta disidí. Anto ta esei nos a hasi. Anto nos a pone tambe ku bo bai beroep. Anto ku beroep duna, so be it. Ku beroep di lo fout. Pero un kos i ke beroep sa riba punto ke fout ora bo manda. Si, bo tuma desishon. Si, anto nan basá di, nan manda ku bo beroep bisa ku nos no, e desishon tuma a base di regla. No a base di no regla. Nan skibi aki den anto tin biaha no, bo tin wak bon. Ora hende manda un kos pa bo, kiko e ta manda pa bo? Ke men di bo tin usa bo reglanan, bo bisa no, e lokual ke shon e manda pa mi ta bèrdat. Dus, mane, mane bo ta bisa ei, anyhow, tur e konan aki tin bai buta nan pa futuro, tin ku hasi nan waterdicht, mane no ta bisa. Nan por pasa, mi tin problema nan pasa, pero pa laga no bisa pa E next campeonato e koe mester ta waterdicht pa tur Tur hende ta ekipo comprende, sa. si, si. Ok. Ke bo na comprende bon bon, Si. anto meskos mi ta bisa nan wak. No regla ta bisa tambe manera tur reunion di protest committee ku nan ke men di voorzitter mester eigenlijk por sinta bay. Pero pa duna, no duna instrukshon, pero pa duna Un ehempel, no bisa no ehempel pa duna un un comenti duna su su punto di bista a base di nos regla reglanan pasobra e ta papia cu tur hende mester sa regla. Ok bon nos ta termina y te akinanan shonan te mañan cu Dios su poder. Ayayay 12 45 shonan uyuyuy mira aki Awor ta ora di kome, esnan ka kome kaba ya. Di modo di hasi, pero esnan ku tin ku kome ainda, tende ki bo tin o miras. O miras awe bo koki principal ta presenta bo. Hepa, kabritu stobá! Esta dushi kabritu di Washington ei, dushi mes! Esnan ku ta kome yerba bo mes sa, fresku fresku! Nan tin estobá di kabritu, nan tin aros bruá, pap. Papaya! E e! Nan tin kabes ku higra, tambe sopi galiña. Tur bo ta haña ku aros blanku, batata fresku hasá, batata fresku halá o machiká. Tambe bo tin ku e batata halá ei òf machiká ku ne ku e e e bo mesa e ko bèrdè ya. E ko bèrdè. Ta ki yam'é? Ki a metro be spinasi, ah si, spinasi shonnan, òm koko ta duna bo forsa. Tambe nan tin e berdura herebe, i tambe nan tin salada, nan tin tambe salada, bo mes sa, nan tin kaliña, pork chop, lomito, tur ta hasá, tambe ku batata, ku aros, ku lokual ku bo ke. Bo por yama Omiras na number telefon 780 28 80 bestel bo kuminda. I tambe nan tin bo mesa e sal di delivery. Nan ta deliver bo kuminda te kaminda ku bo ta. Mira aki, esei bo ta hasié via EAA Transport na number telefon plus 5 2 bia 9 7 9 6 28 26. Mira aki, tur kliente ta bon sirbí i kòrda e gastu di e delivery bo tin ku kubri esei apart di bo kuminda. Omiras, Omiras, bo mesa. Ai, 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 ai. Nos tin tambe huntu ku nos Wing, Wing, Wing di Punta Blanco Chicken Farm. Wing ta ofresé bo tres galiña pa solamente $10 i den tur establementu na Boneiru bo tin webunan di Wing. Manera muchi skolnan a bisa ku webunan di Wing ta dushi esun di Punta Blanco natural. Mira aki, Wing na number telefon 3 bia 7 50 10 2. Bo tin tambe huntu ku nos Flamingo Heavy Equipment di Robbie Soliano i Willy. Nan ta ofresé bo 24 ora di dia for di 7 or te den oranan lat di anochi di djadumingu te djaluna òf djaluna te djadumingu kua ku bo ke kon ku bo ke bo bòlte. Nan ta duna bo servisio pa chupa beerput i tambe laba bakinan grandi. Tambe nan ta duna bo servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer. Yama nan! Yama nan na number telefon 786 25 55 òf 785 37 03. Tambe bo por yama nan na 700 64 79. Shownan Flamingo Heavy Equipment. Ai, ai, ai. Si bo ke mira shelu bira kla, yama Rey Finis. Si bo ke mira shelu bira blou, yama Rey Finis. Si bo ke mira shelu bira kòrá, yama Rey Finis. Rey Finis, Rey Fireworks. Esei ta e lugá di fireworks ku ta tira show henter ai. Mira aki, bo ta djis yam'é 7 siman promé ku e dia di aktividat ku bo ke buta bo show. Si bo hasi 50 aña, 50 aña kasá, ku bo ta divorsiá, esei sí mi no ke pa niun hende divorsiá. Si bo tin aktividat grandi, si bo tin basi 5 aña, kinseñera, tur, mira aki, yama Rey na number telefon 785 9360 òf 79 50370 pa bo bestel bo show di vuurwerk henter aña. Kòrda 7 siman promé ku e dia di aktividat. Shownan, danki pa skucha, danki na Boris tambe tras di kònòpi i te mañan ku Dios su poder den otro edishon. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta habrí di 8 or di mainta pa 7 or di anochi. Djasabra tambe Peters ta habrí di 8 or di mainta pa 5 or di atardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Miguel na 717 6446 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tum'é i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pick-up, pa bo truck i heavy equipment, Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 4306. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta habrí di djaluna pa djabièrnè di 8 or di mainta te ku 5 or di atardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 òf shete diesshete, 38 48, tambe na selular 796, 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid seis, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes! Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na Caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié, bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòknabit. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié, bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. Vrijdag 6 februari. Terug bij Grand Windsor Ocean Club. De Mega Classics Dance Night. Heerlijk uit je dak gaan op de grootste en de beste hits uit de 70s, 80s en 90s. Met DJ Hilco Slik uit Nederland. En dat wordt net als vorig jaar uniek. Want behalve de geweldige muziek laat hij je ook genieten van de originele iconische videoclips. Kom dansen en genieten vanaf 5 uur. Tussen 5 en 7 is het trouwens happy hour. En de entree, die is gratis. De Mega Classics Dance Night. Vrijdag 6 februari. Grand Windsor Ocean Club. For di Boneiru pa rònt mundu, ku bo Bankomatiko Plus. Tarheta di krédito i benefisio ku fiansanan di outo personal i hipotek mas faborabel. Esta un alegria grandi online òf den branch. Nos ta MCB, nos ta huntu ku bo. Trahando henter aña pa bo ku amor kontribuyendo na mihó Boneiru. Tur kos ku stima bon sigurá. Grow bo negoshi ku MCB Business Banking. Terminal di pago sofistiká. Di pariba te pabou, 12 ATM pa brinda bo rònt Boneiru. ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps sinku di februari. Djaweps nos di kuater dia ku nos programa y awe nos tin komo invitado Tata di Pueblo, gezaghebber di Boneiru, ku a duna nos di konosé awor un minuut pasá ku e ta na kaminda, dus nos ta ward'é yega ku nos ta bay kombersá, mira nos ta bis'é kiko ta e retonan sin tabata sa ku asuntu di gobièrnu no tin mayoria di sosten. Kiko lo tabata e retonan ku e Boneiru lo enfrentá den binti binti seis, su posishon, ki ròl e por hunga, ki influensia e por hasi? Pero naturalmente awor ku e krísis polítiko t'ei, nos lo no keda sin puntr'é algun pregunta ku ta di interes general pa e atendé. Nos no ta bai ink'é den polítika, pasobra e no tin, e tin ku para riba polítika, pero nos lo pa base di leinan eksistente Kon e ta mira henter e situashon manera e ta desaroyá fe despues di diesnuebe di yanüari último? Ta bon tambe pa mi rekordá ku nos tin e buki 70 aña di Statut atrobe ta na Boneiru, esun ku ta interesá pa sa historia di kon unda Boneiru, di kon Boneiru ta pará aki awe na binti 26, tin ku konosé su historia. Un historia ku a kuminsá na dieseis 34. Kaminda nos tabata un gran parti di nos poblashon a bini aki riba komo katibu. Djei nos a bai despues di diesocho seis tres den e status di kolonia. Nos no tabata goberná nos mes pero for di Hulanda tabata goberná. Promé ke esei nos no tabata nada mes. Nos tabata opheto, nos tabata un kos. Nos tabata doño nos ta tin, doño di plantage, doño di gobièrnu. I despues na 54 nos a haña un grado di autogobernashon den Antias. Esei a dura den dos fase, despues di 54 te ku 86, ora ku Aruba sali for di Antias, i despues a dura di 86 te 2010, ora Antias a stòp di eksistí. Aki den bo ta mira e statuto. Bo ta mira dékada, e ta splik'é dékada di engaño, hipokresia i kolonialismo krioyo. Kolonialismo krioyo ta e ta referí na nos mes hendenan ku ta a liderá e pais aki i bes di sigui ku e desaroyo di emansipashon, di liberá e pueblonan aki, nos a bai bèk eigentlik bou di e sistema kolonial. E buki ta disponibel, nos ta preparando un charla den luna di mart kaminda dòkter René Rosalia Mes lo ta aki en persona pa presenta y papia riba e 70 añanan caminda nos por drenta discusion cune. Nos ta bay mira nos historia for di bril di un experto local. Te den momento aki semper nos historia wordo skibi door di bril di esunnan cu a colonisa nos, pero awor nos ta bay mir'e of scuch'e den un for di un bril di nos propio hendenan ku a bib'é, ku a eksperensi'é, etsetera, etsetera. Dus prepará bo, nuebe di mart lo bo ta bai haña mas informashon, lo bai tin un charla duná dor di señor dòkter René Rosalia. Tur hende ta bon bini, fei hóben di dieseis aña te ku e hende grandi adulto di ochenta, nobenta aña, bo ta interesá di skucha historia, bo ta mas ku bon bini. Mi ta spera ku e sala lo ta yen pa nos komprondé ora nos tur ta papia riba struktura estatal ku gobièrnu, ku Wolbes, ku Finbes, ta di unda esakinan tur a bin. Ta manera un hende por traha bo ku si bo konosé bo mama, anto bo ta bis'é si, bo por bisa tambe mi no konosé, anto ora bo por bai haña sa ta di unda bo a bini. Pues, nos ta bai kuminsá aki rato ora Gezag a por Dios, el a drenta kaba, por sierto, el a yega serka nos. Gezag, bon tardi, nos felis aña, aña no kaba ainda, dus nan di keda duna felis aña no, pasobra ta esei ta yena nos ku animo. Bon tardi señor Willem, bon tardi na tur bo oyentenan. Nochi eh, please. Kaba mi si ta yama bo Gezag. Semper e respet ei pa tur hende. Pero danki pa oportunidat. I mi ta bisa ya semper por duna otro bon aña. I ki momento di aña e lo kai bon pasobra ya e ta duna tòg un aliento di un espiritu na e aliento pa nos por sigui padilanti. Un hoben boneriano a aspirá i a logra bira kabes di komunidat. Nunka el a premirá Ku ta ora drenta ti un ai bo ta si un ai ku basta turbulensia basta turbulensia politico mi ta bai cabo den turbo den parti di politica pa bo duna bo opinion riba dje pero hecho ta tabatin turbulensia politico cambio di gobernacion diferente dossier hopi grandi problematico y culmina diesnuebe di januari ultimo caminda bo ta ricibi un carta ku e coalicion mayoritario tambe ta perde su sosten mayoritario. Mi no ta bai atrobe den politica, pasobra ta politica, crisis politico ta politico a cre'e, ta nan mester solucion'e. No contesta e pregunta, nan ta lagu'e pa final. Kico ta e retonan di binti binti seis? Of lei wak, wek atras binti binti sinku. Kico bo a considera como e retonan mas grandi cu bo a confronta como gezaghebber? Bon, mi ta na na prome lugar mi ta kere binti binti sinku i eigenlijk fe binti binti kuater kaba Sí, despues bira gezaghebber tin e Ta juli no? Augustus, prome di augustus binti binti kuater ya kaba ba tuma nota di sierto tendensianan ku tabata tin. E tendensia di violensia ku arma a manifestá su mes masha trempan den mi periodo komo gezaghebber. I dies despues na djainanan si mi entera ta na sèptèmber di e aña i mes òf ta kuminsamentu di òktober bo ta tin e promé raportahe di ILT pa loke ta trata e situashon di nos landfill ku e palabranan ku a wòrdu usá ku mientrastantu ta konosí ku e situashon ta komplèks, zorgwekkend i urgent i tur esei a resultá tambe den ter un proseso ku a sigui Despues. Pues e e dos puntonan mi ta menshoná nan, pasobra e dos puntonan a keda kana komo un liña kòrá Te awor aki. te ku awor aki Sí. den pa loke ta trata e e trabounan ku gezaghebber ta ñe envolví kuné. Pa mi kuminsá ku e parti di violensia ku arma di kandela. Esei nos tur sa kiko ta e kulminashon ku ta tin na yüni aña pasá, kaminda un hoben dje sinku aña a pèrdè su bida. I mesora despues di esei, si nochi ta kòrda, ta tin un momento ku Raad tambe a tene un reunion pa diskutí e situashon. I naturalmente den e diskushonnan ei, den e tipo di prosesonan ei ta hopi importante pa tur hende komprondé nan ròl i tene nan mes na nan ròl. I un Raad tin un ròl den e sentido ku e preokupashon di un komunidat, nan tarea ta pa vosifer'é I pidi atencion den e caso aki di gezaghebber, mirando cu openbare orde en veiligheid Ta bo rol. ta un tarea legal di gezaghebber. Correcto. Pues ora bo ta papia di crisis of e tipo di situacionnan ey, e legalidad pa esey ta sinta seki gezaghebber y no na e otro organonan di gobernacion. Pues riba e reunion, basa riba e reunion di raad ey tambe, I ta tin algun proseso andando kaba pero e reunion di raad a kondusí na un moshon kaminda e ta pidi mas atenshon pa e área di hubentut i kon nos ta atendé ku e problematika di hubentut riba nos isla. A start un proseso mesora, anto einan si gezaghebber a tuma un ròl ku no ta usual pasobra área di hubentut ta un área di maneho Di e diputado. di e diputado di samenleving en zorg, pero den e kaso aki mirando e urgensia di e situashon i e situashon prekario ku nos tabata den, gezaghebber a tuma e regie over pa loke ta trata di trese e sektor huntu I basá riba esei yega na otro palabrashonnan di otro aserkamentunan. I esei no tabata un un deskualifikashon di lokual ku tabata sosodiendo kaba, pero mirando e situashon, gezaghebber i e tim di kabinete a kana un proseso huntu ku tur e organisashonnan den e kadena di hubentut pa e nos baha e murayanan, yega mas serka otro i kambia e aserkamentu riba sierto puntonan pa asina nos ta muchu mas efektivo. Anto e idea tabata ta i e punto ku mi a trese komo gezaghebber i ku mi ke mira mas ta ku nos aserkamentu e drèmpel pa yega serka hopi hende mas abou ku ta posibel. Boneiru, nos a krese komo Boneiru pero Boneiru ta dje grandi ainda ku nos no tin un bista ta kuantu hoben Den ki áreanan ta, kiko nan situashon ta mas o ménos. I e aserkamentu mester un aserkamentu dirigí, i no solamente riba e hóben, pero dirigí riba e sistema rondó di e hóben. Pasobra tin bia e hóben ke. I esei a esei a wòrdu demostrá tambe pasobra nos a sinta akseso huntu ku Reclassering ku hóbennan den diferente barionan pa nos akumulá informashon kiko ta e kosnan ku nan ta sinti falta di dje. I mi a sinta den algun di e seshonnan anochi bo ta keda asombrá kon kla di mente i kon bon e hóbennan por formulá dikon nan ta hasi sierto kosnan ku eigenlijk nan no ke hasi pero kiko nan mester pa no hiba nan kaminda ku nan ta disidí pa bai un dado momento. I no ta kosnan grandi, tin bia ta kosnan relativamente fásil ku nos por regla pero dor ku nos tin un sistema ku ta asina burokratiko tur kos ta tuma tempu, tur kos tin ku bai diferente. E ta krea impreshon ku no tin atenshon pa nan. No tin atenshon pa nan. I e hóben, i no ta e hóben so, tur hende un nesesidat humano di e hende ta di wòrdu mirá i wòrdu rekonosé. I balorá. I balorá. Korekto. Anto esei mi ta importante, esei p'esei den mi mensahe pa ku hóbennan tambe mi ta keda menshoná nan ku mayoria di nos hóbennan ta bon bezig i esunnan ku pa kalke motibu a faya òf ta kore riesgo di faya, nos tin ku kue nan tene nan. Nos tin ku kue nan tene nan i no solamente ku strukturanan kompliká, pero yega bo e palu kaminda nan ta sinta, ey konta ki ta pasando, ki bosan falta i kon nos por yuda. Henter e proseso ei nos a kané te ku fin di aña. Fin di aña mes sera aña. I normalmente komo gezaghebber di mi a bo ta opta di bisa i bo ta sera un aña ku resepshon i bo ta invitá hendenan di haltu den bo komunidat pa bin sera un brindis ku bo. No, mi a skohe pa mi sera aña ku e hóbennan aki di e diferente barionan di Boneiru ku durante e último lunanan a yuda nos den e proseso di haña un idea kiko ta pasando i kon nos por yuda nan. Dus mi a honra nan pa sera aña huntu ku mi na mi kas den un ambiente ameno, pero ku e mensahe ku mi ta mira bosan, mi mester di bosan i huntu nos tin ku kana bai dilanti ku e hobennan aki. Hopi bunita. Ayer ta tin un kasualmente un juffrouw kinan ku ta na Hulanda su trabou tabata jeugdconsulent. Anto el a bisa, Meskos bo ta bisa, un dje kos ku e tabata sinti falta di dje, pero bo a kaba e bis'é awor ei, ta bai den e bario, bai n'e kas, fula, sinti, hole kiko kiko ta ki di rondó e kas. Tin yen faktor ku ta pone ku mucha ta haña trauma o whatever ke ta haña, oke, pero dus e ta riba un bon kaminda. Bo a konstaté tambe den den rapòrt polisial? E agresividat a baha den binti binti sinku, e di arma tambe un tiki. E incidentenan a baha, pero esei mi no por mi no por lenke na e proceso aki mesora, pasobra despues di e incidente di diesinku di juni, mei di juni, tin hopi detencion a kai den e caso. Pero ku den ku posicion di arma ke sea. Si, tin hopi detencion a kai, pues e por ta esei tambe ta un di e motibunan ku ta mas trankil awor aki, pero e. Actie agenda, e agenda ku e akshonnan ku mester tuma ta kanando. Mi a aktivá e e plataformanan di bario i mi a invitá nan pa nan tambe bira mas aktivo i nan a tuma e e e Rekomendashon. E rekomendashon ei na serio i ta hasiendo e trabounan tambe. Por ehèmpel e plataforma di Rincon huntu ku un hóben ku tin un eksperensia den un proseso asina i ku despues a sali i ku e kaminda ku e ta deseá di tin lo ta stabil awor aki. E awor aki pa medio di plataforma di bario ta trese hóbennan huntu, laga nan hasi deporte, pa medio di deporte hiba e kòmbersashonnan i wak kiko ta pasando den kada un di nan bida pa asina i por yuda nan. Pues e e akshonnan di yüni pa sinta huntu Ta dunando nan fruta tiki tiki, nos no yega ainda y tin un accion, agenda di accion cu mester wordo implementa tambe pa sigui cana e proceso. M'a comprende. Ok. Awor e cambio, no mester cambio, e e complementacion di e ya caba e maneho existente di e directorado, el a wordo ancra den un maneho, den un notitie, den un Un beleid, raad a dun'é bendishon, tin sèn poné, si tin mester sèn, tin sèn poné na disposishon p'esei. Bon, e e kambio no nesesariamente ta nifiká ku mester mas sèn. No, mi sa bisa si tin mester. Si, ta nifiká ku mi ta kambia mi aksento pa e e mesun kantidat di hendenan ku mi tin, e mesun rekursonan ku mi tin, mi dirigí mi rekursonan muchu mas. efectivo riba cierto manera. Pues e te n'e momentonan aki tur e instancianan ka traha hunto riba e proceso aki no a duna un indicacion cu medionan por ta un un problema, un estorbo como tal. Pero si esey ta e caso y mi a indica tambe ora nos a cuminsa e proceso mirando cu gezaghebber a tuma e regi, si esey ta e caso pa nan laga mi sa mas lihe cu ta posibel pa nos cana e procesonan legal cu tin. Pa loke ta ta maneho, tin un maneho di hoben cu a wordo aproba door di Conseho Insular. Dus loke cu nos haci no ta cay pafo di e cuadro ey, solamente manera mi a indica ta un cambio di acento e ta y un cambio di acercamento e ta di e hoben. Ok. Bo a constata esey tambe a bini dilanti ayer cu tin falta di profesional riba e tereno ey? Tin falta di cierto tipo di profesional. Nos tin suficiente profesional, pero e locual e direccion cu nos tin cu bay ta cu nos mester di e tipo di profesional cu ta e, manera nan ta yam'e na Hulanda of na Merca, e street corner work. E tipo di trahador social pero cu ta traha riba caya. Cu ta yega bo e palu, sinta papia. Entonces ey toch ta, e ta zona facil pero bo mester un tipo di. Personalidad p'e, bo mester tin un tipo di preparacion p'e, un tipo di karakter p'e pa bo por haci el bon. Anto esey ta algo cu nos tin cu desaroya mas ainda pa e e distancia entre duna ayudo y e hoben ta mucho mas cortico cu ta posibel. E ta in kaart gebracht cuanto nos ta papiando di cantidad, nos ta uno nos ta papiando cu nos tin nos propio hendenan afo cu ta studiando cu sa of a lo menos bo ta buscando informacion ey? No, na e momentonan ku nos un tin un bista di kandidatnan ku mester, nos tin un bista di e kandidat di hóbennan. Ku tin mester di yudansa. Ku tin mester di yudansa, ku nos ta bisa ke si nos sa kua ta e hóbennan ku ya kaba a drenta e kaminda ku no mester ta ku a bini den den kontakto ku hustisia i kua ta un grupo ku ta kai nèt bou dje. Nan no wòrdu, nan no drenta den kontakto ku hustisia ainda pero nan ta kore riesgo di bai e dirishon. I a base di inventarisashon ei i nochi un ta un ta kantidatnan enorme nos ta papia dje, bo ta papia di sinkuenta, sesenta hóben ku ta kai den e área di risiko ei ku bo mester tin bista p'e i ku bo mester aserká muchu mas proaktivo. Nan ta indiká den bario tambe? Si. Si, si, bo ta, bo ta, mi ke men, loke mi men tin un bario específico ku nan ta indiká den nan ta den? No, e ta plamá. E inventarisa e ta plamá, e ta plamá. E no ta un bario i mi ke ta kouteloso di mensha bario tambe. No, mi tampoko ke menshoná bario. Stigmatisá un bario, pero e ta plamá over di e isla kompleto. Pues e no ta algu dirigí riba bario, ta p'esei nos a pidi tur e plataformanan di bario, polis di bario, tur di un of otro manera ku tin un ròl den e bario pa nan asumí e E enkargo i tuma e rekomendashon di aktivá den e bario. E ta e ta indiká si leeftijdsklasse? Sí, sí. E grupo ku a wak ta si mi ta herá ta te ku e edat di bintishete aña si mi ta herá. Hasi e inventarisashon ei kuné. Muhé i hòmber? E tin e spesifikashon ei, e gran parti ta nos nos mucha hòmbernan naturalmente, pero e grupo di mucha muhén Tambe t'ei. Tambe t'ei. I bo ta mira ku segun añanan ta bai e ta bira poko mas tambe. Oke, perfekto. Bon, entonces e pidi bo ta bo ta. Ta importante pa kuminsá kuné pasobra nos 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 ora nos papia di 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 e vishon di Boneiru, ora nos papia Kon Boneiru mester ta aki dies aña, aki diesinku aña, aki binti aña? E loke ku nos ta hasi ku nos hóbennan awe, kon nos ta invertí den nan, kon nos ta invertí den nan, ta nan ta bai determiná awor kon e Boneiru di binti kuarenta, binti sinkuenta ta bai ta bai ta. Ok. Dus esei tabata un dje temanan di ku bo a pone hopi atenshon riba dje i e ta moviendo. Yes, e ta desaroyando y bo ta monitoreando e continuamente. Exactamente. Pa e drumi. No, no, e bo drumi. E bo drumi. E otro bo ta bisa tabata e asunto di landfill. Si, e otro ta e locual cu den mi prome simannan caba a bin e rapport di ELT. Prome a bin e rapport di ELT ta tin candela si prome cu mi periodo, segun mi ta ta na mei 2024 ta tin un candela grandi y e rapport di ELT a bin den september si mi ta di e mesun aña ey. I mesora a start up e e proseso pa kon nan ta bisa kanalisá e akshonnan ku ta nesesario pa por yega na solushon. I Bestuurscollege a kuminsá hasi e trabou ei i den e kon nan ta bisa e representante di Reino tambe tabata tin kòmbersashonnan pa. Pa tin un tiki bista, ok, kon ta bai atendé ku e problematika i un dado momento bin asuntu ku ya ta haña ken ta bai sufisiente lié, mester hasi mas lié, mester tin mas akshon ku a resultá den e ondertoezicht, no sorry, no ondertoezicht, in de plaatsstelling, bin kaso den korte ku tur esei. Pero e punto kardinal no ta e proseso ei, e punto kardinal ta ku e problematika ku tin. Pa loke trata kon nos ta prosesá shushi ta di un índole ku e ta afektá no solamente hendenan ku ta biba den e bisindario pero e ta afektá e isla den su totalidat. I i asuntu di landfill no ta un problemátiko di Boneiru so, mi ke menshoná esei pa nos tin un tiki konteksto tambe, e ta un problema ku tur e islanan aki ta enfrentá eigentlik. Eigentlik mundu kompleto. Ja, sí, bo mira na, na Europa, Europa bo ta mira nan no ta stort mas, nan no ta dera sushi mas masha tempu, pero cerca nos ainda esei ta ta e caso y durante mirando con e islanan a crece ta un manera di procesa sushi cu no ta sostenibel pa cu futuro y sigur no, cu nos bisa nos ke ta un isla di naturalesa y medio ambiente limpi, dus bo tin cu soluciona e problema ei mas lihe cu ta posibel. Pero mas lihe ku ta posibel, t'esei ta e diskushon ku tin konstantemente, ta kon lihe ta posibel. Esei nos a, esei Kolegio Ehekutivo a kana henter e proseso di mehorashon. Den e komienso di e proseso Bestuurscollege a kana basá riba e puntonan di urgensia ku ILT a duna pa solushoná eseinan. Pero e solushon struktural no nesesariamente tabata parti di e puntonan di urgensia. Ei ta tin un par di kos, mi ta kòrda tur for e kabes, pero asuntu di biomedisch afval, asbest, asuntu di zeta simentera, ta tin un kuater sinku punto ku mester di urgensia ku mester wòrdu atendé. Pero e solushon ta pa stòp di dera sushi i yega na un situashon nobo kaminda ku bo ta prosesá sushi di un manera diferente. E proseso ei a e promé stapnan a wòrdu hasí, pero e esfuerso ku bo mester pa bo yega na e solushon permanente ta un esfuerso grandi e ta ku bo tin ku traha huntu ku bo partnernan den Reino pa bo yega na e solushonnan I ku ta kosta permanente. hopi plaka. Ku ta kosta hopi plaka. Pasobra eigenlijk bo tin, bo tin, I mean, nos ta partia den tres blòki. E promé blòki ta solushoná e e e problemanan agudo Agudo, sí. ku ta krea inkonbenensia. Sí. E di dos stap ta yega na un situashon òf un otro lokashon ku otro un sistema di prosesá Sushi, sí. sushi. E di tres stap ta kon mi ta bai sania E lokual ku sinkuenta aña largu a keda e bounan derá ku tur konsekuensha ku esei ta trese kuné. Dus e promé stap Entidat Públiko Boneiru a kana e proseso ei ta basta leu, e no a kana ku e speed, e rapides ku nos tur lo a deseá, pero nos a fin e momento ku a sera e kombenio na novèmber ku BZK pa loke ta trata e kon nos ta ban atendé ku e problemanan agudo. Unu ku ta fortifiká i stabilisá Selibon i dos, sòru pa e deramentu di sushi ta na un manera mas responsabel ku ta posibel i te asta bini ku loke nan ta yama un stortvak, ku ta un sistema ku bo ta krea un baki di beton grandi, la mi bisa e fásil pa tur hende komprondé, ku bo ta kompartimentá e sushi kaminda e posibilidat di kandela i posibilidat ku kandela por plama tambe ta bira muchu mas muchu mas chikitu. Pues esei a resultá den e kombenionan i Kolegio Ehekutivo a sera un kombenio ku Selibon tambe pa tur partido sa kiko nan por verwagt den ki tempu. Anto e proseso ei ta kanando awor aki, e ta kanando na satisfashon. E lokualnan ku Selibon mester pa e stabilisá su operashon, e medionan ta ei, Selibon ta kanando huntu ku OLB e proseso pa yega na e ekiponan, e materialnan kesei. E di dos parti ta pa e kombenio ku Selibon, antes nan ta yama e un zorgcontract, pero ta un beheersovereenkomst e ta, òf un dienstverleningsovereenkomst, kaminda Selibon ta duna servisio na gobièrnu. Esei tambe ta den e lastu fase awoki, kaminda Selibon si ta di akuerdo ku e kombenio aki e por wòrdu firmá i nan ta kuminsá haña e medionan ku ta wòrdu palabrá ku si mester karga i kubri e gastunan mará na e operashon. I banda di esei tambe a palabrá ku lo laga hasi un audit, un auditoria independiente. Kaminda e auditoria ei mester krea un bista total di kiko Selibon mester pa ku futuro pa loke ta trata su tarifanan ku e ta usa, e kombenionan di duna servisio, pa asina e situashon aki no bira un situashon ku ta keda ripití su mes, pero e kompania mester por karga su mes pa ku futuro i hasi e invershonnan nesesario. Ta preparando e afvalstofheffing, esei tambe mester drenta na vigor januari binti 27 den akuerdo. Esun di e afvalstoffenheffing, e dieskuater dòler ku ami ku bo ta paga pa rekohé e kliko ei. Pero esei ta parti di e auditoria independiente. Ah, pa fiha kuantu e mester ta. Juist, pa fiha kiko e mester ta final di dia, basá riba tur e invershonnan. Pasobra ya e dieskuater piku ei ta kalkulashonnan ku a wòrdu hasi den pasado i hopi bia e dieskuater piku ei nos tabata bas'é basá riba inzameling. Ke ma e gastunan pa mi rekohé e shushi, pero e gastunan pa mi proses'é, I transport'é. transport'é i proses'é No ta den. no ta den eigenlijk. Dus e bedoeling ta ku e auditoria ei mester krea un bista pa bo por yega na un sistema di tarifering ku ta duna garantia di kontinuidat i invershon pa e kompania. Sí. Tin, nos ta konsiente ku 90% di nos bida ta importashon. En bes di nos eksportá shushi, nos ta importá shushi. Natural nos ta import'é limpi promé, e ta bira shushi. Tin diskushonnan andando pa pensa sikiera pa e e adagio di e shushadó ta paga. Dus den sentido ku fiora mi paga e kumpra e outo ei, mi ta paga mi duna ehèmpel sinku shen dòler èkstra riba dje, pa dia e bira bieu, gobièrnu tin un pòt pa bai ku'é. Of e bleki corned beef, i ta pone dos sèn riba dje, pa dia nan tir'é den den kliko, mi tin tin kombersashonnan andando pa studia i konsiderá e pensamentu ei? Sí, e pensamentu ei den un, laat me un afvalvisie document ku kompania Royal Haskoning a traha pa gobièrnu di Boneiru, E ta hinká. E ta pone tur e eskohonan ei riba un rei pa loke ta trata kon bo por baha Unu, baha bo kantidat di di sushi ku bo tin ku prosesá. I dos, manera bo ta bisa e prinsipio di de vervuiler betaalt. Pero ta un vishon e ta ku tur e opshon ei deskribí den dje i final di dia un dado momento mester bai hasi eskoho. I den e den e kaso ei Kolegio Ehekutivo den e temporada ku ta binki lo tin ku prepará e eskohonan pa asina e afvalvisie por wòrdu Aprobá tambe dor di Konseho Insular pa bo por sigui implementá e vishon ei. Anto esei manera bo bisa anochi na de voorkant, na e entrada di kos, bo tin esei, pero na e parti final di e proseso tambe tin algun puntonan ku tambe mester disidí riba dje. Por ehèmpel, e sushi ku bo no por prosesá, bo no por resiklá, ki bo ta hasi kuné? Bo ta kim'é, bo ta eksport'é òf bo ta kim'é so? Òf bo ta kim'é ku un konekshon ku energia, dus waste to energy. Dus tur eseinan ta eskohonan ku mester tuma desishon riba nan pa loke ta trata kon e situashon final mester bira. Yo mi ta puntra un pregunta práktiko ku a bini den kasi tur rapòrt di CFT. Tin kos riba mesa pa skohe. No ta asina ku no tin nada riba mesa. Bo a bisa Haskoning, Averroa, KPMG ku su auditoria. Pero e reklamo ku kada bia ta bin ta bisa, anto abo ta parti di e kolegio, bestuurscollege, falta di daadkracht, falta di besluitkracht. Ainda mi papia di uitvoering. E ta e ta bèrdat ku ta drei, mi no responde den palabra di papiamentu, ta drei muchu rònt pa tuma desishon, ta miedu di tuma desishon, miedu di faya tin. Den bida bo tin un desishon, tin bia bo ta faya, tin bia ta eksitoso. Bo eksperensia, ta bèrdat ku ta drei muchu rònt pa tuma desishon? Bon, mi ta kere, mi ta komprondé e persepshon. Sí. So, final di dia ta un persepshon. Sí, bo a kaba bisa bo tin asina tantu kos riba mesa, anto no mester tuma desishon. Juist, juist. I mi ta komprondé e persepshon. So, ora bo tin un, bo ta den un komunidat ku a krese asina rápido manera Bonaire a krese, bo ta verwagt ku e desishonnan pa atendé e kosnan Korekto. ku ta bai robes dor di kresementu rápido ei, ku e desishonnan ei ta kai mas lie ku ta posibel. E desishon pa hendenan rondó di lagun, nan kere desishon ayera, ayera na modo di bisa. Bo komprendé? Pero na otro banda bo ke evitá ku bo ta tuma desishon pa tuma desishon. Bo ke krea si un sierto direkshon pa ora bo yega na toma di desishon tin konsistensia den bo toma di desishon i ki direkshon bo ke bai ku e desishonnan ku bo ta tuma. Dus si mi kohe por ehèmpel asuntu di di kon nos ta ban. strukturá nos isla su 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 ruimtelijke ordening, su su espasio ambiental na modo di bisa, espasial, no ambiental, espasial. Esei tin un henter un structuurvisie awor aki ku ta den su fase final, kaminda ku eidennan bo ta bai pone e mapa di kon i unda bo ta bai desaroyá teniendo kuenta ku faktornan di klimaat, teniendo kuenta ku openbaar vervoer, transporte públiko, pa bo por organis'é mas efisiente ku ta posibel, teniendo kuenta ku e poblashon su kresementu. Nos tin embehesimentu den nos komunidat. Hendenan nos ta biba mas largu, danki Dios, nos ta kontentu. Pero esei ta nifiká ku nos hendenan riba 65 aña, e kantidat di hendenan ta birando dia pa dia mas grandi. Kon bo ta bai sòru pa tin bibiendanan di tal manera organisá ku biba ku edat i tin kuido den e struktura ei mesora ta bira posibel? Dus tur e kosnan ei bo tin ku delineá nan, anto eri bo tuma desishonnan, bo desishonnan tin un kuadro ku bo ta kana den dje. Sí. Mi ta komprendé esei, pero mi ta papiando kosnan ku bo a bisa den kuminsamentu ku ta agudo. Mi ta duna un ehèmpel pa bo volg mi. Mi ta pensa li bon, pasobra mi ta mas pegá kuné den mi otro funshon. Ta pidi gobièrnu tende Nos hendenan tòg tin un sierto disiplina di separá shushi. Nos tin nos milieustraat, nan ta hiba fishidèl, nan ta hiba microwave oven, nan ta hiba aircondition, etcetera. Ku e kerensia ku algu ta sosodé ku e fishidèl ei. Loke ta sosodé ku e fishidèl ta atardi un trùk ta kuhé bai bash'é na landfill. Ta bin un petishon pa traha un hal. Na gobierno pa traha un hal kaminda mi por cuida e frigidaire ey pe bay perdi pasobra e tin un balor pasobra mi por plama efe otro sa cosa bende pa e ward'e. Hende ta mira e necesidad cu e consecuencia cu un cos cu tin balor ta drumi den airu Ku e televisi scherm ta black, anyhow, tur kos, tur problema ku ta bin esaki. E tipo di desishonnan mi ke men. Mi ta komprondé ku bo mester tin un maneho, un kuadro pa hasi, pero tin desishon ku no mester warda, pasobra e ta e ta daña nada. E ta gewoon solushoná un problema ku tin n'e momento. E machi, por ehèmpel, mi duna un ehèmpel, ku ta grita tur dia ku ora e sali ta kai For di so tin buraco den den cay. Bo bo por spliké si pero mi ta bezig cu afwater e pero e mas dice bo mi a paga belasting ki ora bo ta basha basha tin ki grijs mi dilanti. Mi mi ta bisa no si se bay den e sistema e basha grijs pero mi ta bay pa Mi ta capta e e e urgencia di cierto Di cierto decision. cu ta afecta bida diario di Correcto. mesora. Si. Anto esey esey mi ta di acuerdo cune cu tin bia nos Ke hasi e kosnan ke rapides ei, pero bo tin e preparashon. Anto ya, esei esei ta Bon, oke mi ta bini preparashon. Nos por laga ta di akuerdo Mi ta kuné, komprendé. pero den un gobièrnu tin un proseso pa bo hasi un kos. Anto loke ku nos ta hasi robes ta ku hopi bia e tipo di kosnan aki nos ta laga nan na e insidente, e ad hoc. Si. Ta ora e machi ei a strompeká, anto nos bisa, ah no, Si, ban si, wak, si, ban si, ban wak e buraki ei si. dilanti su kas. Kaminda ku eigenlijk bo mester tin un sistema ku na un manera sistemátiko bo ta tene bo bo o bisa bo área públiko na bista, kaminda ku un bòrchi a kai mesora pa bo isé dreché òf kaminda ku e e tegel a lòs riba e stupi bo ta sòru pa e wòrdu drecha. Anto e sistema ei no ta in place ainda. Oké, bon. Si mi ora mi mari ora ku e uitvoeringskracht, pasobra mi ta maginá mi un diputado no tin i no mi ta ferwagt di dje tampoko, ni di bo tampoko tin e konosementu amplio ku no ta esun di steun i konfia riba bo aparato ke ta duna bo e konseho korekto ku tur kos mará na dje ku ora bo mira bisa no mi mi ta kere di nada bo bai robes aki ok pero e ora bo ta yega den uitvoeringskracht mi no ta sinti aki fo ku tin esfuerso ta wòrdu hasi pa mehorá e kalidat di nos uitvoeringskracht. Anto mi ta wak na dos banda, na hende ku ta mester trese aden, anto e kalidat di hende ta trese aden. Ta kiko ta strobe nan? Sèn atrobe, ta esun ku ta un ròl ku no tin sèn pa nombra nan òf no tin sèn pa paga nan. No, mi no ta kere ku esei ta e problema mas grandi nochi. Mi ta kere proseso di organisashon i desaroyo di organisashon e ta un tiki mas kompliká i ta tuma un tiki mas tempu ku nos ke. Mi ta bolbe ripití, nos tin ku tene kuenta ku e kresementu ku e isla pasa den último dies añanan ta ta algu nunka bisto. Anto nos reakshon riba esei pa loke ta trata kon bo ta bai kontradisié. Nos a start up e procesonan, nos ta bezig ta ta busca e hendenan cu nos mester, pero e mercado cu nos ta busca hende riba dje ta e mercado cu cu na Hulanda tambe nan ta busca hende riba dje, aya tambe tin un scarsedad di hende. Dus pa bo haña e hendenan cu bo mester, e nan bon cu bo ke, e ta tuma mas tempo cu bo ta bo ta desea. Y di dos, e opgave, e tarea cu nos tin, Si mi kohe un ehèmpel, si bo mira na Hulanda antes bo ta tin e gemeente Almere ku a krese fe su forsa, un dado momento ta huntu ku gobièrnu di Reino a sera kabes pa nan por a atendé e kosnan pa por a vang op e kresementu. I serka nos tambe awor ki mi sa eigentlik bo ta mira mas i mas ku e trahamentu huntu ta bira muchu mas importante. In ieder geval fe mi punto di bista di mir'é. Ku e trahamentu huntu ei nos tin ku dun'é mas forma i bo ta mira tambe ku algun stap a wòrdu duná. Por ehèmpel si bo mira e overeen e kontrato ku ODNL, Omgevingsdienst Nederland, pasobra bo por bisa ke bo sa ke ku mi mes ta sigui traha pa mi prepará mi organisashon, pero e no ta realístiko. Bo mester di e èkstra kapasidat ei Pa bo pa pone kos op asesorá pia. bo. Anto ora bo yega riba un nivel ku bo a stabilisá. Anto ora bo tin tempu pa bo sigui bou op bo mes. Anto asta ora bo bou op bo mes, bo no ta logra nunka di tin tur ekspertisio den kas pasobra nos ta relativamente chikit ainda. Pues dor di traha huntu ku otro awor aki bo tin ku aselerá e proseso di atendé e retonan ku bo tin. Den e kaso aki ta ta vergunningnan di milieu ku tipi kosnan asina ku bo ta buska sosten riba dje i asina tin diferente área mas ku bo tin ku buska e sosten kisas di un otro forma pa bo por stabilisá e situashon i djeinan nan sigui desaroyá bo organisashon. Un otro dosié ku bo no a menshoná kisas bo no a kai riba dje ku aki dos luna e ta den porta ta nos provishon di kombustibel. OTB, of tabata di otro nomber prome, BBT, stop bira OTB. Kon leu nos ta? Si. No, esei ta, esei ta un bon pregunta, Nochi. Fede despues ku e trayekto di BBT no a sigui mas, i e trayekto di BBT, pa esunnan ku ta kòrda, ta den intenshon ku lo a bin un planta di kombustibel na Zuid di airport, huntu ku e e. Ministerionan Hulandes ku a start e proseso ei huntu ku OLB. Esei no a sigui mas. Esei ta nifiká ku e dos áreanan ku bo tin ku bo ta atendé ku kombustibel ta na Hato Kinana i tambe na airport loke ta jet fuel. E dos sitionan ei bo mester sòru pa nan ta di tal nivel ku nan ta kumpli ku e leinan eksistente. Pasobra esei no tabata ta e kaso i a gedoog nan pendiente ku lo a bini algu nobo. Den momento ku esei no a bini mas, e proseso mesora a kuminsá pa bai pone e dosnan aki riba e nivel ku nan mester ta. Mirando e embargadura E posibel impakto di si bo instalashonnan, e dos instalashonnan aki no kumpli ku e leinan eksistente, esei ta trese bo suministro na riesgo i kisas den problema i komo gezaghebber mi ta haña esei inaseptabel pasobra e konsekuenshanan ta muchu grave, muchu grandi pa nos komo isla deal kuné. Pues banda di e procesonan normal caminda e diputadonan, diputado concerni y colegio ejecutivo ta atende cu e proceso aki, mi a palabra cu e manager di programa ta raporta direct na gezaghebber pa asina mi tin un bista dos bes pa luna con e desaroyo ta, si tin Posibel riesgonan di tardansa, si òf nò, kon kiko nan ta i kon ta solushoná nan. I mi mes di mi parti tambe e ministerio di KGG, ku ta Klimaat en Groene, mi no kòrda kiko e otro G ta, pero in ieder geval e ministerio ku ta ande ku energia tambe, ku nan tambe ta wòrdu tené na altura dor di mi mes tambe un bes den dos luna of un bes pa kwartal, pero te na e momentonan aki tur kos ta kanando riba skema. Ta no ta kausalidat, pero awe tardi despues di e entrevista aki lo mi hasi un bishita na e dos fasilidatnan ei pa for di flur tambe mi wòrdu informá ku e fecha di promé di aprel ku no tin nada nada riba kaminda ku ta bai stroba esei. Pero te na e momentonan aki Tur kos ta riba skema. Pues pa promé di aprel, den e promé siman di aprel, e dos fasilidatnan aki mester kumpli ku e e leinan ku nan tin ku kumpli kuné pa loke ta trata siguridat. Un pregunta un tiki delikado. E de lastu karta ku a bini van Marem, el a indiká ku el a usa palabra ku mi a mi no a gusta, pero si un hende ku ta skucha e ta tòg un tiki denigrante. E ta bisa ku e no ta eens ku gegoochel di ku sèn ku sifra di Boneiru, anto e ta indiká e bintiseis miyon di stichting ku mester limpia Bopec, ku mester bai bèk, e ta limpia shete miyon di Selibon ku mester buska dekking p'e, e ta menshoná varios kos. Mi e pregunta delikado ta na e problema aki, kon situashon finansiero di Boneiru ta? Bo ta miembro di bestuurscollege. Bon, e situashon finansiero di Boneiru ta stabil, e ta bon. E diskushon ta hopi bia kon nos ta reservá, atmistrá i move téknikamente ku e fondonan. I esei tin bia ta trese sierto diskushonnan òf interpretashonnan ku por ta diferente kon bo ta mira sierto kosnan. Por ehèmpel, e ehèmpel di Bopec ku ta wòrdu menshoná einan, e E 26 miyon ei pa saña e e tereno ta eigenlijk ta sali for di un un claim ku gobièrnu di Boneiru ta tin riba Bopè. Pero gobièrnu a bisa un dado momento e claim ei mi no ke pa e bin pa mi, pero mi ke pa e bai pa un fundashon ku ta sòru pa limpia e tereno na pa mi, pasobra e tereno ta tereno di gobièrnu final di dia. E diskushon kon bo ta atministrá esei. Ta un diskushon ku eigenlijk tin diferensha di interpretashon i opinion over di dje. Pero no ta asina ku Boneiru, gobièrnu di Boneiru ta pone kosnan pa hasi òf pone kosnan den su buki ku fondonan ku no ta ei. No, no, pero mi pero el a bia over esei kaminda ku el a pone eseinan ta debe us'é kisas pa otro kos. E ta bini riba middelen di gobièrnu i no ta middelen destiná pa aya. Esei el a crea impresion. Sí. Pero oké, nan nos Pero esei esei laga expertonan. Boekhoudkundige manier ku kon kon bo ta present'é den bo sifranan. Pasobra ta for di un claim di el a sali. Sí, korekto, sí. Mi ta kumpra. Pero esei mi ta kere ta ta e diskushon ei tin regular. Mi ta kere importante ta si pa e plan plan di borging, e plan di kon nos ta ban drecha nos maneho finansiero, nos prosesonan finansiero, nos nos siklo di plania i ehekutá ku na e momentunan ku no ta kana sufisientemente bon pa asina bo bo siklo di ehekushon versus di bo siklo finansiero kana pareu i paralelo ku otro. Anto esei ta e borgingsplan ku mester wòrdu implementá mas lihe ku ta posibel pa bo haña un mion sinkronisashon entre ehekushon i bo parti administrativo finansiero di gobièrnu. Oké. Ta asina ku awor aki e begrotingsjaar aki tin kompromisonan grandi riba mesa. Mentor, bo tin, mi a kaba bisa awor e shete miyon ku mester buska su sèn p'e. Ke ta nifiká pa ehekushon di proyektonan p'e aña aki? Bon, e e e parti di e invershonnan grandi ei, einan nan gobièrnu su pensamentu ta ku nan ta traha ku e e e reservanan. Bo ta tin e investeringsreserve, bo tin bestemmingsreserve i e punto ta ku bo tin ku dor ku bo no por fia komo gobièrnu ku bo ta nan bisa spaar den e reservanan ei pa ora bo tin e sèn di spaar bo por hasi invershonnan grandi ku bo tin planeá komo isla pa hasi. Mirando e komplikashon ku esei ta trese kuné, e intenshon ta pa den e herziening, e kambio, e kambio di wòl bes fen bes, duna e islanan posibilidat di hasi fiansa. Pasobra esei tambe ta krea e e bo por hasi kosnan mas lihe, ku mas rapides, sin ku bo tin ku bai spaar i keda traha tur e pòchinan ei ku bo tin ku atministrá, ku tur e tèknische wijzigingennan ku ta bin af en toe ku un hende no ta komprendé mas. No, aki for sigur ku no. Sí, e sèn ei ta bon. El ta aya el a bai aki, despues el a bai aya, kiko ta pasando kuné eigenlijk? E e bisa bai no por fia. E hecho di por fia acerca Hulanda mes tegen nul rente no ta wòrdu usá? Bon, esei ta e diskushon, no? So si, no, esei no, awor aki e no ta, e no ta aplikabel. Ok. Pero den e herziening ta ta menshoná spesífikamente ku bo por fia na financiële instellingennan, kaminda ku segun ami mester un tiki mas amplio, ku mes por fia aserka. Gobierno Sí, mes di bo Hulanda. pone obligatielening na Of obligatielening of Bank van Nederlandse Gemeenten. Maar kom, No e no necesario. ta idea ainda. E no ta pone asina amplio ku ta duna bo tur e posibilidat. Oké. Pero e diskushon ei tin ku wòrdu riba ainda. Komo gezaghebber, un momento dado bo a tuma haña nesesidat di hasi un investigashon den henter e diskushon rondó di Santa Clara. Unda nos ta? Na final di e investigashon, na komienso, na mitar, onderzoek ta gis ta bezig. Bon, e planning ta ku den e di dos siman di febrüari nos haña e promé resultadonan, e laat mi sey e concept resultaat, i esei lo wòrdu diskutí ku mi komo gezaghebber i despues dje nan lo bai over na E eindrapport. Eindrapport. E eindrapport ta fin di mart? No, mi ta kere promé ku esei. Mi ta kere mas pa fin di febrüari, komienso di mart. I loke ku sali fo por tin indikashon òf por duna bo òf por duna gezaghebber den e kaso ei posibel aanleiding por bisa ei mester bin tòg un vervolgonderzoek. Pasobra awor aki eindelijk ta un feitenreconstructie bo ta Ah, oké, hasi. kiko a pasa? Kiko a pasa eksaktamente? Ken A hasi duna kiko, ken, ken a ki duna kiko, momento. kon a duna, Juist. ja, mi a komprendé. Eindelijk bo ta saka un potret Sí. mas mas fini ku ta posibel, mas kla ku ta posibel. Anto ora bo saka e potret i bo tin e rekonstrukshon di e echosnan, bo ta bisa, no, akinan el pidi aki, mi tin mester zoom in riba dje pa mi hasi un vervolgonderzoek. Kiko por a bai robes asina? Gezaghebber komo voorzitter di raad. Honesto, functionament di raad. Mi ta bisa bo duna punt, mi bisa bo ta bini skol. Ami por duna punt. Ami por duna punt. Ami por duna punt. Pero komo ta eksperensiando funshonament di raad? Bon, mi ta Anto mi kere. ke duna bo un par di hint, ja, no no bai di kontenido ki nan ta diskutí òf no. Pero number un, kantidat di reunion ku aki for nos ta komprendé. Komishon fiho, meningsvorming, besluitvorming, abo tin ku sera reunion pasobra esun di besluitvorming ta bai kuminsá shektor, bo ta meimei un di meningsvorming. Aki for no ta komprendé ètòl ki ta pasando. Henter e structura ei, dus los di papia di hende ki nan ta hasi, e structura ei, e ta e ta funcionando? Bon, e laat mi bisa esei aki, e no ta eficiente. Ok, bon. Bo ta diplomatico. Pa no papia di desfuncionamento of funcionamento, e no ta eficiente. Ok. Mi ta kere e e raad, e miembronan di raad, mirando tur e e retonan ku nos tin, e kantidat di dosheinan ku nos tin, Nan ta, na mi nan ta overbelast. Nan tin un un carga di trabou cu ta mucho mas cu loke nuebe miembro di raad suppose di por carga eigenlijk. Pero juist door esey bo mester bira mas eficiente den con bo ta usa bo tempo cu bo tin como raad. Y esey ta un proceso cu eigenlijk awor aki nos a cuminsa tambe pa nos sinta cada temporada cu e voorzittersnan. E fractievoorzitter? No, e voorzitternan di diferente comision y e voorzitter di Conseho Insular mes, pa nos evalua e tipo di cosnan aki, e parti di eficiencia, e parti di con nos ta atende cu agenda di reunionnan, kico nos falta como esunnan cu ta guia e reunion pa loke ta trata habilidadnan cu nos tin cu sigui desaroya pa nos crea mas eficiencia den e reunionnan. Awor, mi ta cortao, pero kico nan ta haci cu un den Walbest tin para Ku e eilandsraadsledennan tin recht op ambtelijke bijstand. Dus ami por magina mi ku un rapport ku tene di ochenta mi den lese. Pasobra e loko mi ta pa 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 lese so dura mi hopi tempu. Por esei mi ta lese samenvatting. Pero unda e ambtelijke bijstand ku ta traha un synopsis pa mi, komo mi a mira a bisa mi te te esaki ta para den dje, mi ta konseha bo bai links bai rechts of pidi un e ta e ta funshoná asina den oki? Bon ya, te kaminda ku ami sa anochi ta tin un ta tin un temporada ku e ambtelijke bijstand tabata mas aktivo richting di raad, pero despues ta tin un kambio di pensamentu pa loke ta trata ku e raad kier a funshoná mas komo un body riba su mes. I esei ta nifiká ku e parti di Di Griffie. Fractiemedewerkers, Griffie a wòrdu verzwaard i ainda ta wòrdu verzwaard un tiki mas. Dus Griffie tin ku tuma parti di esei mas tantu na na su enkargo. Pero tambe e, kon nan ta bisa, e ondersteuning ku raadsleden ta haña pa medio di nan fractie i fractievergoedingnan ku nan ta haña. Nan mes lo a duna kontenido n'esei. Pero, nogmaals, esei mi no ta kere ta mirando e kantidat di raadsleden ku nos tin, e no ta sufisiente. Ta p'esei e proseso pa amplia e kantidat di raadsleden mi ta kere ta unu ku ta na su lugá. Pero e tempu ku e ta bai tuma ta parse mi hopi largu tambe. So un munisipio di e kantidat di hende ku nos tin, ta bintiun nan tin. Anto den e bintiun ei bo ta haña unda tur hende ta hasi tur kos, bo ta skohe dosheinan ku bo ta repartí e trabou di tal manera ku e trabou por tuma lugá mas mas efisiente. Pues e funshonamentu di raad, raad mes pa medio di Griffie, pero mi mes tambe komo presidente di Konseho Insular, nos ta hasiendo esfuersonan, pero tambe den preparashon, den formashon, pasobra esei tambe ta un ròl kon efisiente un reunion por ta. Pasobra si nos no ta komprendé tur ora kiko ta e meta di e reunion, kiko nos ròl ta, kiko nos responsabilidat ta, anto un reunion ta bai tur banda, manera nan ta bisa na hulandes, kan alle kanten op. Anto esei tambe ta baha efisiensia i ta baha e lokual ku e no ta kumpli ku e espektativa ku e komunidat tin pa ku loke ta trata funshonamentu di un raad. Si, pasobra wak, tempu di nos bieu tabata afdelingsvergadering bai openbaar. Afdeling tabata mas un technische vergadering kaminda mi ta puntra e ambtenaar pakiko bo ta kumpra e kòpi aki pa despues mi forma mi opinion politiko riba dje for di mi vishon di mi partido. Awor ki bo tin un kos ku yama meningsvormende, pero ta den tin moshon den di tur kos. No, pero prome ke meningsvormende eigenlijk bo. Anto ora bo yega BVR abo ta bisa dat e kos ki ta sufrimente ta ta bla bati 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 ta bai bai kas. Pero e loke bo ta yama afdelingsvergadering awor ki eigenlijk ta bo reunion di komishon. Ku mester ta un technische vergadering. Si, pero hopi bia ta. Den praktika e no ta un technische vergadering mas. Anto el a bira manera un sorto di voor MVR, un soort di MVR den chikí, pendiente MVR mes. Anto MVR bira un BVR chikitu. No, e ta un BVR ainda, pero e ta echt un herhaling van zetten eigenlijk. Bijvoorbeeld, si. Oké. Dus e, pa bin bek riba bo pregunta, un ta un cuestion di funcionamento of desfuncionamento, mi ta kere e eficiencia ta algo cu nos tin cu traha riba dje cu e seriedad necesario. Pa asina e ONU ontlast e mesun raadnan, pasobra esei nos ta nos ta lubida ku nos mes ta kreando hopi momentu pa e raadslid ei mester ta presente, so tin nan tin nan trabou, tin nan no tin nan negoshi, dus no ta hendenan ku ta ocho ora pa dia nan ta disponibel. Kimen pa krea efisiensia pa nan mes nan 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 inzet i di dos yega na mihó kalidat di desishon. I di tres, ku e e kontenido di reunionnan ta di tal índole ku esun ku ta skucha eifonan por komprondé i i vòlg un reunion sin ku nos ta sinta kuater sinku ora largu papia riba hopi kos sin yega na e esensia di Sin lokual bisa nos a muchu bia. si, porque mi ke bai diskushon ku bo riba e full time, pero hopi hende ta bisa ban full time, pero nan ta realisá, mi segun mi nan ta realisá sufisiente ku si mi ta traha serka bo, Anto mi bay traha full time na Eilandsraad cu ami bo bin bek seca bo. No ta asina cu bo ta bay warda mi cuater aña mi loga abao. No. Dus ta nifica cu despues di cuater aña bo tin trabao. Dus kisas gobierno mester bolbe crea un comisariat pa e meneer of e juffrouw ya ya. Pero no ke si parente nan. E crisis politico cu a surgi dia diesnuebe m'a busca mi amigo especialmente e dos leynan kico tin cu pasa. Di artíkulo 55 ku 60 no tin un ekspreshon, no, laat mi pone esei aki promé. Bo a wòrdu dor di un un eks griffier no a komprondé segun mi òf no a a kritiká bo karta. So el a konsider'é komo un metementu di bo den un krísis polítiko ku bo no mester ta. Amo a bisa, amo a kontest'é ku mi ta komprondé, pasobra kisas e ta inspirá, pasobra dor ku bo ta ei dentro dia, bo por a mira ku e krísis polítiko por kondusí na un krísis di gobièrnu. Mi ta bisa bo duna mi rason. No, no, no. Ni ni duna e rason. Ke pone bo skibi e karta ei? Bo wak, e N'e momento cu bin un expresion di uno, un separacion fi di fraccion di un miembro di Conseho Insular, esey riba su mes ainda no ta bisa cu bo tin ningun crisis politico ni nada. Riba dje tambe e miembro di Conseho Insular ta expresa pa medio di un mail cu e ta añadi e informacion cu e distanciamento ey ta encera tambe cu e ta Kita su sosten for di e koalishon. Sí. No for di gobièrnu. No, koalishon. For di koalishon. E koalishon di mayoria, sí. Eksaktamente. E koalishon di sinku mas di kuater awor. Eksaktamente. Teoretikamente. Teoretikamente, sí. Bo por sigui goberná trankil. Sí. Paso no tin un moshon òf no tin un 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 ekspreshon di deskonfiansa den e kolegio ehekutivo pa e no por sigui hasi su trabou. E karta ku mi a manda, i e karta mi a mand'é na ougùstùs tambe, si boso ta kòrda, na e momento, na e momento ku e dos diputadonan a tuma nan retiro, ku pa motibu ku bo tin ménos ku mitar di diputadonan den funshon, gezaghebber ta representá bestuurscollege den su totalidat, ta un situashon indeseabel. I den e kaso aki tambe tin un karta a wòrdu entregá, tin un situashon a wòrdu kreá, pero no ta tin un klaridat Kiko ta bai sosodé despues di esei? I manera hopi hende bisa ya e situashon ki ta un novum e no sa sosodé asina aki. Novum ta nifiká ta promé bia e ta sosodé, pero e signifiká ku e ta ilegal òf e ta imposibel pa e sosodé manera ke lo Mi sosodé. splika ku no ta promé bia ki rat. Bon ya, por ta di mas bia. Pero in ieder geval e punto ta komo gezaghebber mi tin e responsabilidat kontinuamente pa sòru pa tin stabilidat i kontinuidat. Anto fo'i di e ròl i responsabilidat ei, mi ta pidi partidonan pa nan hasi tur loke ku ta den nan den nan poder, loke ta den nan kapasidat pa sòru pa bin e klaridat mas lie ku ta posibel. Pasobra tanten ku bo ta den un situashon ku tin inklaridat, intrankilidat, e tin impakto i e ta afektá, anke ku Bestuurscollege ta den funshon, e ta afektá si kon otronan ta trata i aserká e gobièrnu di Boneiru. Pues bo ta haña for e ministerio, ey nos tin ku sigui, nos tin ku sinta, nos tin ku wanta, nos tin ku, anto esei bo tin ku evitá. Dus mi mi karta no tabata un metementu ku e proseso, Daar esei men ta bisa na Hulandes, daar ga ik niet over, esei no, mi no tin un rol at all den esei, pasobra ta un proceso politico esei ta, pero como gezaghebber cu ta responsabel pa a lo menos sòru pa tin bon gobernacion y continuidad y stabilidad, bo ta haci un apelacion, en mi no haci apelacion riba niun grupo specifico, mi haci un apelacion na Raad, pasobra e momento cu bo nombra gruponan specifico bo ta den otro un caya ta bay, antes ey si por tilda bo. Pero mi a pidi Raad, tur nuebe miembro, pa nan hasi lo máximo ku ta posibel pa forma krea forma e e koalishon di mayoria. Krea trankilidat. Anto Sí. por ta ta forma, mi sa ke ta forma koalishon ta kra e e tranki e e e e e klaridat, loke sea ku ta trese duidelijkheid, klaridat i trankilidat pa gobernashon por sigui. Anto ku ta nifiká koalishon nobo sí òf nò, Sí, ta òf ta nan. òf ta nifiká ku ta bisa nò ta sigui sostené loke tin. Ta Loke sea, ta nan, ta nan prerogativa esei ta. Einan mi ta yega ta komo rata wak. En bèrdat bo ta bisa el a sosodé den e primimsia asina ei, pero mi ta bòlt'e. Na momento ku un diputado drenta den un reunion di Eilandsraad, e sa ku no tin un mayoria. Étika polítika, ami a siña, e ta tene honor na su mes. Pero esei nifiká ku gobernashon ta stòp. Pasobra artíkulo 55 ta bisa e tin 30 dia pa sinta te ora nombra su susesor. Natural, un tabata esun pa bisa nan ki nan tin ku hasi, pasobra ta nan tin ku tuma desishon. Pero si mi ke puntra bo e pregunta aki. Den den bevoegdheid di bestuurscollege tin un artíkulo, mi ta kòrda e artíkulo pero e un di e insisonan ta bisa ke por partisipá na privaatrecht, privaatrechtelijke overeenkomst, ke e por sera akuerdonan ku konsekuenshanan grandi pa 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 pais, pa isla, sin E nesesidat di eilandstraat su bendishon. Ta un peliger si bo tin awor si un minoria ta hasié, toh? No, pero esei tambe nochi ta. Pero bo ta wak zuiver lei, no? Si, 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 no, pero esei tambe ta un responsabilidat ku. Di raad. Di raad. Pasobra e raad por bisa tambe, oke, No, no mishi ku esei. Tanten ku nos ta den e situashon aki. Pa mi ku e ehèmpel di Augustus un bia mas. Den momento ku gezaghebber a treed in de plaats di bestuurscollege, Locual cu gezaghebber a relata un lista. Esey ta bo mes haci. No, como BC. Si, Ta BC momento. Si, ta bo haci. Traha un lista di lopende zaken. Mi a bisa den e lista aki esakinan ta e cosnan cu no por Warda. tin retraso. Discutié cu Raad. Raad a bisa mi, ok, den e cuadro ey haci e locual cu bo Esaki tin no cu haci. sosode hopi. Dus den e cuas, den e caso aki esaki no a sosode. Ok. Dus Raad tin e posibilidad ongeacht. Si, BC por bin cu e iniciativa, pero Raad tambe por tuma iniciativa tende. Bo por sigui tanten cu nos ta bezig, pero aki si no mishi, ayi no mishi. Exactamente, exactamente. Ok, dus ok, want e ta duidelijk pa mi. Eh, den nos leynan ta berdad no tin un limite cu mester forma gobierno ni cu, ok, ok. Eh. Hulanda mes tambe ta minderheidskabinet i pa hende aki for tambe komprendé ku ta nada mahos nos ta hasiendo aki. No ta nada mahos. Uniko kos ku na mi pareser Konseho di Seguridad no ta funshoná manera mester ta. So e mester a tuma, pero ta motibu duna e orden. Esei ta bo opion Mi ta duna, lo mi dun'é mañan mas mas skerpi. Dus awor aki nos ta den un situashon Abo si bo mester bisa pa bo komo gezaghebber. Kiko bo ta haña ku promé ku elekshon, so un bek despues di seis luna tur esta bo subi kabai, kabai di kampaña, kiko bo ta bisa te elekshonnan? Esaki si nos mester atendé ku urgensia, so si no nos ta pega. Bon ya, Sin mete ku politik, no? No, tin tin algun doshé ku ta sumamente importante ku no tin tardansia den nan. Anto tin doshénan ku eigenlijk Nos a papia di nan awe kaba. Sí, e, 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 Asuntu di maneho di shushi. Kas. Esei ta algo ku bo no por tin retraso den dje bou di ningun sirkunstansha. Nos tin woondeal. Sí. Ku, ku tambe mester kana, e ta yegando fase di ehekushon, pero e tipo di proyektonan ei mester sigui. Bo tin e parti di nos infrastruktura, kareteranan. Nos a drenta, nos a kasi mitar di dos luna kaba aki. Sí, sí, tin hopi preparashonnan pa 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 hasi e trabounan ei i mi ta kere kua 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 asignatura ke BC por tin òf laga, mi ta kere e tipo di proyektonan ei mester sigui kana pasobra ta proyektonan ku tin impakto direkto pa e komunidat boneriano i e suidadanonan. I tin proyektonan òf tin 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 plannan di manehonan ku bo bisa ke einan maneho por kambia basá riba sierto vishonnan, pero e proyektonan ku mi ta menshoná einanan ta proyektonan ku sin mas mester sigui kana i unda mi a menshoná plan binti sinkuenta, e vishon binti sinkuenta. Goed gedrag ta bezig kuné. Ya, goed gedrag ta bezig kuné, komishon goed gedrag. E momento ku esei wòrdu mester wòrdu atendé dor di nos Konseho Insular, pasobra Konseho Insular tambe a partisipá den e proseso i wòrdu informá pa e momento ku nos aprobá e tipo di plan i vishonnan ei, nos yega na un struktura kaminda ku nos ta bòrg, na hulandes ta bisa bòrg, nos ta salbaguardiá, nos ta salbaguardiá e kontinuidat di e liña di maneho ei. Pasobra no wou ku nos ta traha masterplan, visieplan, tur tempu a traha un kantidat. Pero niun no ta resultá den un plan di ehekushon ku e e mira ei na na bista ku ta kana bai yega un sierto kamindanan. Dus e pensamentu i proposishonnan ta i esei ta na rata awor i i tambe BC pa bo salbaguardiá esei dor di kologá e monitoriamentu di un proseso sini huntu ku gezaghebber pa sini ku ta traspasá prosesonan òf periodonan di gobernashon normal, pa bo sòru den kada gobernashon ku bini e liña ei ta e liña ku ta wòrdu mantené. Pues e tipo di prosesonan asina nos tin ku nos tin ku ègt no laga nos agenda di partidonan polítiko stroba nos di kana e stapnan ei pa nos por yega un kaminda ku e komunidat ke. Pasobra nos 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 ta sinku pa seis diesdos. Nan ta tur hende ta konsiente? E impreshon ku mi tin si. Nos ta sinku pa seis diesdos. Si nos no yega na tuma e medidanan ku nos tin ku tuma pa loke ta trata e tipo di manehonan aki pa e isla aki, nos kresementu ta keda, manera ta bisa, overval nos, e ta keda sorpresá nos i keda bai ku nos ta kai de tantu atras ei ku nos ta krea un situashon ku nos no ke komo isla. I esei nos ta papia di di asuntu di kas bo a menshoná, pero e huisvestingverordening ku ta na ku ta den preparashon pa bai raad pa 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 Rem. rem pa pa fria e merkado di kas i sigur den nos barionan tradishonal e tipo di kosnan ei na mi konsepto Bo tin ku sigui ku nan. Por ta hir en dar bo ta kambia un punto un kòma, dreché, pero e liña ei bo tin ku hib'é, si no nos ta krea un komunidat ku ta mas nos tin un desbalanse kaba. Si nos no tuma e medidanan e desbalanse ei ta krese i e ta ontwricht, e ta. Desekilibrá. Desekilibrá bo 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 komunidat i e fri e fibranan di bo komunidat. Loke ku ta hasi nos un komunidat, nos ta bai pèrdè nan. Esei ta e un di e menasanan serio ku nos tin, foral por ehempel esun di maneho di imigrashon. Kon nos ta mitigá entrada di no di hende. Eksaktamente. E fluho di hende aden. Sin sin diskriminá kontra hende pero mester atendé kuné. Eksaktamente. Esei ta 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 kosta i un ku bo a lubidá, kosto di bida. Koriente kabi subi awor 30%. Sí. I e kosto di bida ei tambe mi ta kontentu ku e e e punto di bista ku Sentral Dialoog Dialogo Sentral a vosiferá bon kla direkshon di Hulanda i ku tambe den kòmbersashonnan ku nos tin ku Hulanda ta bin dilanti nos tin ku stòp ku e sistema awor aki ku kosnan ku tin di haber ku nesesidat di komunidat ku nan ta wòrdu finansiá a base di proyekto òf sènnan insidental. P'e tipo di konan ki bo mester tin medionan struktural, un por ta sinti ku kada aña nos ta wak ey nos ta haña susidio otro aña pa e koriente si òf no. No. Manera na islanan franses e na Guadeloupe nan ta paga e mesun prijs di koriente ku ta paga na Parijs. No, duidelijk. No tin diskushon tur aña kiko esei mester ta si òf no. Dus nos tin ku yega na maneranan struktural ku nos ta yega na palabrashonnan ku e e tipo di medidanan pa atendé ku kosto di bida. Pasobra si nos sigui traha na drecha entrada, pero nos hasi nada na e parti di kosto di bida, e efekto ta minimal eigenlijk. Anto e parti di kosto di bida ei nos mester tin e parti struktural pa finansiá i wak tambe pa loke ta trata alimento, ku nos kuminda, e proyektonan ku por ehèmpel LVV ta bezig kuné, ku nos por schaal nan op mas lihe ku ta posibel. E no ta fásil, mi sa ku e no ta fásil, pero nos tin ku pensa den e direkshon ei, nos tin ku aktua den e direkshon ei tambe. Pasobra e situashon den regio último lunanan ta mustra nos kon vulnerabel nos por ta si bo logístika di suministro wòrdu strobá. Strobá, si. Anto momento ku e wòrdu strobá, komo isla, si, esei ta un di e puntonan kardinal, si e wòrdu strobá i bo mes no tin nada Pa bo pone tegenover, bo tin un problema serio como comunidad. Bo a duna un mensahe di aña caba, pero ta bon bo un minuut bo por duna awe na radio kico bo, no despues cu nos a combersa aki, kico bo ta verwacht di pueblo su parti. Bon, mi ta kere e e comunidad Boneriano nos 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 ta un comunidad resiliente y esey mi ta kere nos nos no tin cu papia for di e punto di bida, e punto di bista di debilidat. Nos tin ku papia for di e punto di bida di forsa ku nos tin komo komunidat. I nos tin e forsa ei. Mi a lanta ántes den den e bario di Rincon, kaminda shen por shento di e komersiantenan den e bario tabata rinkoner. I mi ta kere sobrá parti Boneiru tambe nos a mir'é. Pues e ora hende bisa ku no nos hendenan ta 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 entrepreneur, nos ta nos ta komersiante, no ta bèrdat. Nos ta komersiante, nos tin e kapasidat i nos por hasi hopi kos. Pero nos tin ku kita fe di mentalidat ku nos no ta responsabel pa nos bista, nos no ta pa nos bida, nos no ta responsabel pa loke ku ta pasa ku nos. Pa bo por krese, pa bo por duna un kontribushon, bo tin ku kuinsa na asumí responsabilidat pa bo mes bida. Kiko ami mester hasi pa mi dal e siguiente stap? Anto, no stap grandi. Kada stap chikitu ku bo dal ta hiba bo mas serka di e meta ku bo tin. Asumí responsabilidat. Ora kos bai robes, reflekshoná. No bent'é riba e otro mesora. Puntra kiko ami por hasi otro pa e kos aki a bai mion. Pasobra ei bo ta krese. Ei bo ta e pensa otro strategia, otro kos ku bo por hasi. Pero si bo bisa ta falta de otro, tur kos a kaba einan. I e di tres kos ta, den tur loke bo ta hasi, karga e balor di rèspèt. So esei tambe nos tin komo boneriano. Tabata un di nos puntonan di lansa. Unda ku nos yega nos tabata hendenan respetuoso. So awendia tin rèspèt ta wòrdu kasi konsiderá komo un debilidat. Tene chambon. Tene chambon bo ta ora bo ta respetá hende. No, esei ta bo forsa. Rèspèt ta un forsa. Anto nos tin ku kuminsá kere bèk den e balor ei, anto kuminsá ekstendé. Pasobra e ora ei nos ku nos, pasobra nos tin kuminsá aplik'é ku nos ku nos. So hopi biaha mi ta tende si, pero nos por traha huntu, tur hende ta traha huntu behalve nos. Pasobra e balor di rèspèt ei pa otro, nos no ta karg'é mas manera mester ta. So si nos respetá otro, i manera mi a bisa den den un di mi diskursonan di kuminsamentu di aña si mi enterá òf ta fin di aña, bo éksito mester ta mi éksito. Mi ta buskando te ainda un palabra pa gunnen na papiamentu. Faboresé. Gun ta faboresé. Faboresé otro e goso, faboresé otro. E ta tiki si, e ta presis. E ta presis, si, e ta presis. Faboresé ta yega hopi serka, si bèrdat. Mi pensé, pero e ta yega hopi serka. Pero esei ta e mensahe ku mi ke mi ke laga pa e komunidat i ta un mensahe ku mi mes ta bib'é mas tantu ku ta posibel. Osea, masha fásil pa bo duna un mensahe, pero kiko bo mes ta hasi ta mas importante. Lógicamente, na e fruta bo ta konosé e palu. Eksaktamente. Shownan, te mañana ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.